Ih hnoi nyei hoc-dauh benx yietc norm hoc-dauh dorh yie hnamv taux orqc, liuz nor camv nyei taux norm hoc-dauh, weic zuqc norm hoc-dauh naaiv jienv nyei orqc. Norm hoc-dauh naaiv yienc mbuo nyei maengc camv nyei. Janx nyei waac gorngv as iron sharpens iron, hnangv hieqv nzioux hieqv orqc. Naaiv nor yie gorngv taux naaiv norm hoc-dauh nor hnangv hieqv nzioux hieqv orqc, hieqv nzioux hieqv naaiv nor, mbuo mienh nor mbuo nyei fingx nor hungh hec gorngv bieqc hnyouv orqc. Zinh ndaangc mbuo nzioux nzuqc naaic mbuo longc haaix nyungc nzioux? Mbuo longc la'bieiv nzioux orqc. Yie ganh mv nzioux jiex orqc, mv baac yie buatc mienh nzioux longc la'bieiv nzioux. Haih nzioux nyei mienh orqc, jaa nzioux deix la'bieiv nzioux caux jienv nzuqc nor, dorh nzuqc mingh corc deix la'bieiv jaa nzioux jaa laic. Mv haih nzioux mienh jaa nzioux jaa ndorngv. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh wuov kauv hoqc hlang nyei mienh, ninh mbuo heuc zouv lai-hnaangx dongh gengh hlang jiex zouv lai-hnaangx mienh orqc. M'deix mienh ninh mbuo hnangv naaiv zoux, ninh mbuo longc la'bieiv nzioux fai mv zeiz? Ninh mbuo longc hieqv. Orqc, yie buatc ninh mbuo, yie mangc ninh mbuo zouv hnaangx, ninh mbuo saaix zouv hnaangx nyei mienh orqc, ninh mbuo longc hieqv zorqv nzuqc daaih corc corc doic orqc, caenx caenx corc nzuqc orqc, liuz buatc nzuqc laic mi'aqv. Fai ninh mbuo longc hieqv yietc diuh hieqv junh nyei orqc, dorh nzuqc mingh corc corc liuz, ninh hnangv naaiv corc liuz benx laic mi'aqv. Naaiv naaic ih hnoi hoc-dauh naaic hnangv nor, hnangv hieqv nzioux hieqv. Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc, Proverbs chapter 27, verse 17. Proverbs 27:17, Iron sharpens irons, so one man sharpen another. Cong-Mengh Waac 27 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnangv hieqv nzioux hieqv laic daaih, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Faan zaqc gorngv nor, laanh nzioux laanh nor, beiv taux gorngv meih nzioux yie nzioux meih, meih nzioux yie nzioux yie nor, hnangv nor mbuo benx laic nyei mienh. Naaiv bun cing gorngv mbuo Tin-Hungh mv zeix mbuo daaih benx ndioux nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih orqc, yiem da'yietv dauh mienh Tin-Hungh zeix daaih orqc, buatc ninh ganh nduqc dauh hnangv ninh ndoqc, Tin-Hungh zeix dauh m'sieqv dorn daaih tengx ninh. Weic naaiv mbuo hoqc taux orqc, mbuo hnangv nor hnangv hieqv nor nzioux hieqv ih hnoi orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv i maengx nzuqc laic nor nzioux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih kuv doic yiem yie mbuo maengc. Mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv maaih nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo haih ginv maaih doic, maaih kuv doic. Liuz fih hnangv nyei, Zaangc Diex, mv deix doic nzioux yie mbuo, bun yie mbuo gauh nitv fatv Ziouv. Ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo nyei qangx, ninh mbuo ziangh hoc caux yie mbuo jiu tong nyei, nzioux yie mbuo, bun yie mbuo haih zuangv Ziouv. Maaih ziex norm dorngx waaic nyei, orqv nyei, bun yie mbuo haih gaatv guangc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei. Mv daan hnangv, yie mbuo yaac qiemx zuqc doic, mv baac yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih ziex nyungc doic yie mbuo zuqc guangc nyei doic. Maaih ziex nyungc doic hnangv yie mbuo mv haih nzioux nzuqc nyei mienh nor, jaa nzioux, jaa caux, jaa benx ndorngv nyei mienh. Zaangc Diex, zoux gorngv yie mbuo benx gorx benx nzuqc ndorngv mingh za'naaic maiv lamh longc, zungv mv haih gaatv lai, mv haih gaatv orv nyei mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo maaih cong-mengh, bun yie mbuo haih lorz nzuqc, haih lorz hieqv gauh laic yie mbuo, haih lorz hieqv gauh ngaengc yie mbuo daaih nzioux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Yie mbuo daaih zueiz jienv naaiv muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, da'yietv bun cing gorngv Ziouv nyei en longx haic, yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv. Mv daan hnangv, yie mbuo duqv zipv Ziouv njoux en nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei en. Zaangc Diex, yaac bun yie mbuo maaih m'normh aengx haih muangx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo maaih hnyouv aengx haih haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh dongh bun yie mbuo ih hnoi haiz nyei waac, dongh zunh nyei waac mingh taux ninh mbuo m'normh, bieqc taux ninh mbuo m'nqorngv-famv. Tov Ziouv yiem ninh mbuo m'nqorngv haih dorh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv hieqv nzioux hieqv laic orqc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv laic, laanh caux laanh yaac hnangv wuov nor. Mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc nor, mbuo caux nyei doic naaic hnangv hieqv nzioux hieqv nor. Zorqv i zung nzuqc daaih orqc, nzioux doic ziouc laic. Hnangv yie gorngv nor, yie mv haih nzioux nzuqc nyei mienh. Yie naaiv jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei orqc, zinh ndaangc yie heuc baeqv tengx yie nzioux. Nzunc baav heuc nyei die tengx nzioux orqc. Yie mv haih nzioux, yie maaiz duqv maaih la'bieiv, la'bieiv nzioux yaac maaih nyei, yie wuov biauv naaic. Hieqv nzioux yaac maaih nyei orqc, maaiz duqv yietc diuh daaih mbuo maaiz nzuqc yietc ndui nzuqc wuov orqc, maaih jienv diuh hieqv nyei, mv baac mv haih corc. Liuz wuov nzunc hnoi aengx maaiz duqv nyungc daaih orqc, janx zoux daaih maaih hnangv jangx i nor, hnangv jangx mbu'ndoqc ziangv nor i diuh, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, zorqv nzuqc nzopv jienv liuz yietv tor, yietv tor nor nzuqc laic aqv nor, ninh gorngv aqv. Yaac tor maiv laic. Zoux gorngv yie caux meih hnangv fungc zoux, yie mbuo gorngv maaiz duqv nzuqc daaih longc duqv ndorngv nor guangc duqv aqv nor. Liuz yie longc ndorngv yie mbuo guangc mi'aqv. Weic zuqc nzuqc naaic nzunc baav naaic mbuo mingh maaiz naaic zungv gauh zanc deix mbuo zoux nyei orqc. Naaiv ninh gorngv mbuo caux mbuo nyei doic naaic hnangv hieqv nzioux hieqv, hnangv nzuqc nzioux nzuqc nor, hnangv i zungv nzuqc nzioux doic. Sorng deix i zungv nzuqc naaic maaih haih nzioux duqv horpc nor, gatv lai hungh hec gorx zeiz hnangv. Gaatv laai yaac longx, gaatv orv yaac longx, hungh hec nyei longc, longc duqv horpc nzuqc nyei mouz deic. Nzuqc nyei mouz deic naaic tengx mbuo gaatv orv, gaatv laai oc. Nzioux duqv laaic naaic hungh hec gauh longc, mbuo yaac mv zuqc longc qaqv. Ging-Sou ninh mengh gauh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic jiex i maengx laaic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh caux gapv nyei dorngx, mbungv-fim mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv gauh siemv duqv mbuo nyei hnyouv nyunc zoux nyei caux mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hipv^lu Sou da'feix zaang 12 yiemc. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic hnangv nzuqc nor oc. Hnangv nor nor, Ging-Sou ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv. Mbuo oc, zoux mbuo nyei doic naaic nzioux mbuo, laanh caux laanh yaac zoux doic. Hnangv nor mbuo haaix nor nzioux doic? Nduqc nyungc mbuo haih nzioux doic naaic Tin-Hungh nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo caux mbuo nyei doic naaic, mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih caux ninh mbuo gorngv, mbuo dorh mbuo Tin-Hungh waac daaih caux ninh mbuo ziangh, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih caux ninh mbuo nzamc, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih caux ninh mbuo buih, mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih caux ninh mbuo corngh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv haaix nyungc, mbuo zuqc haaix nyungc doic mbuo zuqc longc oc. Mbuo caux mbuo nyei doic naaic dorh Tin-Hungh nyei waac daaih hnangv nor ceix mbuo nyei maengc, hnangv nor nzioux mbuo nyei maengc nyei fai? Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih haaix nyungc nzioux. Mbuo laanh caux laanh nzioux doic hnangv nor haih nzioux. Mbuo dongh mbuo juangc jienv jiu tong nyei ziangh hoc, mbuo juangc jienv doic oc, juangc jienv jiu tong ziangh hoc, hnangv naaiv mbuo juangc jienv buoqc zaangc ziangh hoc, mbuo yaac nzioux doic. Mbuo duqv gapv zunv doic nyei ziangh hoc, mbuo yaac nzioux doic. Mbuo maaih jiu tong gorngv waac yiem douc waac fienx, fai mbuo yiem fienx, fai yiem mbuo nyei điện thoại, fai yiem phone fai oc, mv gunv yiem haaix nyungc jaa-sic, yiem social media fai oc, mbuo yaac juangc jienv nzioux doic. Maaih deix mienh longc Facebook naaic, ninh mbuo longc daaih nzioux doic, weic zuqc ninh mbuo longc daaih gorngv Tin-Hungh nyei waac nzioux mienh. Meih nzioux yie nzioux meih, meih orn yie orn meih, meih tengx yie tengx meih, meih kuinx yie kuinx meih. Fai dongh mbuo mv daaih gorngv mbuo gorngv waac hnangv, mbuo juangc jienv nziaauc yiem ndau, juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv mingh ndau nziaauc, mbuo nzioux doic. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo laanh laanh mienh, mbuo mouz laanh mienh, mbuo qiemx zuqc doic. Mv maaih haaix dauh gorngv ninh mv qiemx zuqc doic. Naaiv naaic pou-tong mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo qiemx zuqc doic, mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac haih ginv caux doic. Naaic mbuo mv haih gorngv deix mienh yie mv haih ginv caux doic oc. Naaic mbuo maaih nyei doic mbuo ginv caux, weic zuqc mbuo qiemx zuqc doic. Mbuo mouz laanh mienh mbuo yaac maaih ziex nyungc doic, ziex nzangh doic, ziex setv doic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc doic. Mbuo oix zuqc qiemx zuqc haaix nyungc doic. Mbuo oix zuqc caux haaix nyungc doic. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei. Oix zuqc simv haaix nyungc doic, oix zuqc guangc haaix nyungc doic naaic, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh naaic mbuo mv zuqc cai taux nyei. Mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei doic naaic se haih ceix mbuo nyei maengc fai gorngv caeqv mbuo nyei maengc, haih tipv ziex nyungc longx nyei bieqc mbuo nyei maengc fai gorngv haih zorqv ziex nyungc waaic nyei sic bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei doic naaic haih tengx bouh mbuo faaux yiem mbuo nyei maengc, fai gorngv mbuo nyei doic naaic haih zatv mbuo njiec yiem mbuo nyei maengc. Doic naaic haih zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc, fai doic naaic haih zoux waaic nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo caux nyei mienh naaic ziouc maaih qaqv caux maaih qangx gorngv ziex nyungc daaih zuqc taux mbuo nyei maengc. Dongh mbuo caux zuotc deix mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo nyei opinion, ninh mbuo nyei za'eix naaic jaaix bun mbuo. Weic naaiv ninh mbuo zoux nyei mbuo yaac oix zoux, ninh mbuo gorngv nyei mbuo yaac oix ei jienv naaic zoux. Weic naaiv oc, mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei juoqc setv naaic camv nyei naaic yiem mbuo nyei doic nyei qaqv. Mbuo nyei doic naaic maaih qaqv oc, bun taux yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo nyei fiem-fingx, yienc mbuo hnamv nyei. Cong-Mengh nyei Waac 13 zaang 20 yiemc gorngv, haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh nyei mienh, mv baac caux mienh hngongx mienh zoux doic zungv oix zuqc kouv aqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo nyei doic naaic mbuo haih ginv nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie naaic mv gunv nor haaix nyungc goiv caux nzengc lorqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou mv zeiz haaix nor njaaux taux naaic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc gorngv, maiv dungx bun mienh nduov, kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic aqv. Mbuo mangc mienh oc, haaix nyungc mienh naaic mbuo mangc taux ninh mbuo caux nyei doic. Mbuo buatc mv gunv gorngv meih ndongc haaix, maaih deix mienh gorngv yie caux doic naaic weic zuqc yie mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv zeiz lorqc. Hnangv naaiv nor meih caux ninh mbuo weic mbuox ninh mbuo taux, mv dungx caux ninh mbuo zoux nyei sic. Hnangv hieqv oc, da'yietv nyungc mbuo hoqc taux hnangv hieqv nzioux hieqv nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Mv zuqc porv mengh oc, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei hieqv nzioux hieqv naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mienh nor mbuo longc la'bieiv nzioux nzioux mbuo nzuqc. Mv baac naaiv fangx naaiv ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv laic, laanh caux laanh naaic hnangv wuov nor. Naaiv mbuo buatc hieqv nzioux hieqv naaic, mbuo haih nzioux nyei, mv baac mienh longc nzuqc dorngc yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mangc taux naaiv Cong-Mengh Sou 27 zaang 11 yiemc naaic, zinh ndaangc mbuo buatc mbuo Iu-Mienh naaic mbuo longc la'bieiv nzioux oc, mbuo hiuv duqv heuc la'bieiv nzioux. Zinh ndaangc yie maaiz duqv bieqc-nzioux daaih gorngv yie zoux nor, zoux mv nangc haih zoux benx, zoux daaih mv nangc youx, zoux daaih mv nangc laic orqc. Mv baac liuz yie mv nangc oix zoux an jienv wuom aqv. An deix wuom zoux daaih la'hopv haic, buatc huaav jieqv nyei cuotv daaih mv deix ga'naaiv naaic, maaih jienv deix ga'naaiv zuqc zorqv wuom an naaic, yie mv oix zoux. Yie gorngv yie longc hieqv zoux. Longc hieqv mv haih zoux, liuz longc ga'naaiv zoux yaac mv haih zoux. Longc deix ga'naaiv corc hnamv zuqc zoux oc. Hungh hec gorm nyungc naaiv meih maaiz daaih zorqv nzuqc fapv jienv corc, fapv jienv corc, mbuo laaic duqv hnangv nor nor. Ih zanc naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh cuotv daaih, maaih nyungc nzuqc yietc liuz mv zuqc nzioux. Zeiz hnangv. Mbuo maaih deix maaiz naaic hnangv, yietc zungv nzuqc, mbuo maaiz duqv nyungc nzuqc nor njien-youh oc. Haqv haaix nyungc duqv mbuo buatc nyei, ninh mbuo zorqv nyaanh yangh daaih an jienv ndau, gaatv liuz nyaanh yangh, nzuqc daaih laic nyei, yietc liuz mv zuqc nzioux nyei nzuqc. Mv baac nyungc nzuqc nor mv zeiz gorngv an ndau oc, yietc diuh zungv nzuqc naaic jaaix nyei. Lauh lauh mbuo buatc ninh mbuo maaic yietc ndau huox, maaih deix mienh corc dorh daaih biauv maaic, yietc liuz mv zuqc nzioux nyei nzuqc. Yie gorngv nyei leiz naaic, ih jaax mbuo buatc oc, Janx dongh ninh mbuo kauv hoqc, ninh mbuo heuc chef wuov nyungc Janx zouv hnaangx haih gorx, mv deix zouv hnaangx nyei mienh ninh mbuo naaiv ndongx jienv muoz-baeqc, zouv jienv lui-baeqc, ninh mbuo zouv daaih saaix oc, dongh wuov domh zouv daaih hnangv bun hungh nyanc nyei Janx wuov nyungc aqv. Ninh mbuo naaic ninh mv longc la'bieiv-nzioux oc, la'bieiv-nzioux naaic guoqv daaih la'hopv oix zuqc nzaaux deix sai-ziou yiem naaic oc. Liuz ninh mbuo longc hieqv, haaix zanc ninh mbuo nzuqc ndorngv daaih nor, ninh mbuo naaiv zorqv i duqv nzuqc daaih caenx caenx daaih oc, liuz corc liuz daaih buatc nzuqc laic mi'aqv. Naaiv nor mbuo buatc oc, nzuqc laic daaih nor, nzuqc naaic haih longc daaih mouz deic oc, haih gaatv lai, haih gaatv orv. Mbuo buatc ninh mbuo nzuqc laic gorx yietv naetv zuqc yietv zuqc hnangv zuqc ndutv nzengc. Corc mbuo mv haih longc nzuqc ndorngv daaih nor, yie jangx zuqc gaatv ngongh orv nor, ngongh jaan nor, yie mbuo nzuqc, yie gorngv nor, yie mbuo nzuqc ndorngv daaih corc buo nzuonx mv baac corc orv zungv ndutv aqv. Gaatv orv daaih mv benx nziuc oc, gaatv orv daaih mbuo zouv daaih haaix jaax mienh nziuc liuz nor. Weic zuqc nzuqc ndorngv haic. Zoux gorngv buoz mun nzengc meih gorngv ninh dauh siangx mun nyei gaatv gorngv mv deix orv nor, yie gorngv hnangv naaic nzuqc ndorngv zuqc maaiz siang-nzuqc duqv mi'aqv. Mbuo haih nzioux deix hnangv nor nyei. Sorng mbuo haih nzioux duqv nzuqc laic daaih nor, nzuqc naaic ei jienv ninh mouz deic zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo haih caux duqv doic horpc nyei doic naaic, mbuo nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh zeix mbuo nyei mouz deic, laanh nzioux laanh, laanh tengx laanh, dorh hieqv daaih hnangv nor nzioux. Naaiv naaic mbuo buatc oc, mv deix i zungv nzuqc naaiv nzioux duqv laic daaih, mv deix i zungv nzuqc laic daaih nor, i zungv nzuqc zungv maaih lamh longc. Liuz ziouc mv deix i zungv nzuqc maaih lamh longc daaih nor, ninh mbuo ziouc ei jienv ninh mbuo nzuqc nyei mouz deic haih gaatv ninh mbuo ga'naaiv. Naaiv mbuo buatc oc, nzuqc laic nyei nzuqc naaic hungh hec gorngv longc. Mbuo nyei jiu-baang oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei, yietc hnyangx nor buatc mbuo dorh jienv nzuqc laic nyei daaih oc. Maaih deix mienh naaiv daaih yietc hnyangx nzioux nzunc mv bei oc, maaih deix naaiv nzioux maqc gorngv mv hiuv. Mv baac mbuo jangx duqv haaix, mbuo haaix zanc mbuo maaih dongh mbuo mienh taux kuv fienx nyei lorqc, taux lorz qangx mbuo mienh taux kuv fienx, mbuo juangc jienv zoux lai fai juangc jienv hnangv nor, mbuo buatc oc, yie yiem wuov gaengh ndaangc hnangv, yie nzengc yie zueiz jienv, maaih deix mienh gorngv naaic yie zoux haaix nyungc nor. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo dorh jienv nzuqc daaih, mv oix dorh nzuqc daaih lorz mv buatc ninh mbuo nzuqc nor. Mv baac maaih deix mienh, yie mangc gaax ninh mbuo dorh jienv nzuqc naaic hnangv nor, laic fai ndorngv. Liuz yie mangc jienv ninh mbuo zoux nor, buatc ninh mbuo nzioux daaih nor, buatc ninh mbuo laic nzuqc naaic mv maaih haaix dauh cai ninh mbuo buatc mangc duqv hiuv nyei. Oc, wuov zuqc hnangv nor dorh jienv ninh mbuo nzuqc laic daaih taux, mbuo buatc oc, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo longc nzuqc ndorngv oc. Naaiv haaix dauh nzuqc ndongc naaiv ndorngv? Maaih haaix dauh oix laengz gorngv meih nzuqc ndongc naaic ndorngv haih nzioux? Oc, maaih haaix dauh buonc mienh gorngv ninh mbuo mv nzioux nzuqc? Mbuo buatc oc, sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc laanh caux laanh nzioux doic oc. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo yietc hnyangx oc, mingh zuangx jienv zoux lai-hnaangx nor mbuo nzioux nzunc mbuo nzuqc hnangv. Mbuo zuqc nzioux maqc deix daaih bun mbuo zanc-zanc haih gaatv, zanc-zanc hungh hec zoux. Ging-Sou ninh gorngv, naaic meih bouv ndorngv oix zuqc zoux bouv laic daaih, oix zuqc nzioux bouv laic daaih bun mbuo mv zuqc longc qaqv. Maaih deix mienh nyei maengc naaic ninh mbuo bouv ndorngv daaih oc, longc gorx qaqv. Ninh mv hiuv duqv nzioux bouv laic. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor nyei, nzioux doic, weic bun mbuo gauh haih maaih lamh longc aqv. Hnangv nzuqc nor, hieqv nzioux hieqv daaih bun hieqv maaih lamh longc. Mbuo naaic maaih doic naaic, mbuo caux nyei doic naaic bun mbuo gauh maaih lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz caeqv mbuo njiec. Laanh caux laanh nzioux doic hnangv hieqv nzioux hieqv naaic, oix zuqc maaih ziangh hoc jiu tong. Meih mv longc ziangh hoc jiu tong nor, meih mv haih nzioux doic. Longc jiu tong gorngv waac, longc ziangh hoc caux doic jiu tong la'haaix maaih ziex nyungc nyei. Tin-Hungh mv zeiz zeix baamh mienh daaih benx mbuo benx mienh nzioux nyei. Se gorngv aqc duqv bun mienh nzioux mbuo, mbuo maiv doic koi mbuo nyei hnyouv bun mienh. Aqc duqv bun mienh nzioux mbuo, mbuo maiv doic caux mienh. Caux mienh mbuo yaac mv gorngv zien nyei jauv mbuox mienh, mbuo yaac maiv doic koi mbuo nyei hnyouv daaih mbuox mienh. Mv mbuox taux mienh gorngv mbuo dongh mbuo mau nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv mbuox mienh mbuo mau nyei dorngx nor, mienh hnangv haih tengx mbuo nzioux dongh mbuo mau nyei dorngx? Mv haih oc. Weic naaiv mbuo maaih deix mienh oc, yie gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo maaih baengc zungv maiv doic gorngv mbuox jiu-baang mienh daux gaux. Naaic mienh hnangv tengx meih nzioux meih? Wuov zuqc hnangv nor meih caux meih doic oc, mbuo gorngv deix leih go deix, gorngv deix pou-tong waac duqv mi'aqv, haaix nyungc mbuo qiemx zuqc zungv duqv gorngv mbuox mienh oc. Mienh hnangv haih tengx meih nzioux oc? Mv haih oc naaic. Mbuo oix nzioux doic naaic, oix zuqc nzuqc naaic ninh mv haih nzioux oc. Yie dorh hieqv daaih nzioux doic, mv baac yie leih go deix dorh jienv i diuh hieqv daaih hnangv nor yiem go duqv mi'aqv oc. Mv zeiz oc, mv haih nzioux doic. Oix nzioux doic oix zuqc corc doic oc, corc doic oc. Jiu tong yaac hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix mienh nzioux mbuo nor oc, mbuo zuqc haih koi mbuo nyei hnyouv daaih mbuox mienh. Mbuox taux mienh mbuo mau nyei dorngx, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac bungx hnyouv mienh gorngv, naaiv yie mau nyei, mv baac ninh mbuo tengx yie, nzioux yie mau nyei dorngx. Yiem Ging-Sou mbuo buatc oc, Tin-Hungh mv zeiz zeix mbuo daaih benx mienh nzioux mienh. Ninh mv zeiz zeix mbuo daaih, zeix mbuo daaih benx maaih jiu tong nyei oc. Yiem naaiv jiu-baang naaiv weic naaiv se gorngv mbuo mv caux diqc dauh mienh jiu tong oc, weic naaiv mbuo gorngv oix zuqc maaih mv guanh mienh zoqc deix nyei mienh daaih benx borng buoz mienh. Mv deix borng buoz mienh oix zuqc heuc deix mv deix dongh jiu-baang mienh, caux ninh mbuo jiu tong deix, mingh mangc ninh mbuo, caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Meih mbuo daaih loc caux mienh juangc jienv nyanc hnaangx nyei mienh longx nyei oc, weic zuqc mbuo maaih jiu tong nyei doic. Se gorngv mbuo mv caux mienh oc, mbuo benx mienh nzioux mienh naaic, aqc duqv bun mienh nzioux meih. Meih mv maaih gingx aengv meih, yaac mv maaih mienh mangc meih. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc longc doic, oix zuqc maaih doic daaih dongh wuov gengh hnangv gingx nor aengv taux mbuo, daaih gorngv zaqc nyei bun mbuo. Mv gunv mbuo ndongc haaix mv oix, mv baac ninh mbuo gorngv liuz bun mbuo, gorngv wuov baac naaic mbuo, gorngv baac waac naaic mbuo hmien siqv nzengc oc. Mv baac mbuo hiuv duqv naaic zuqc nyei, mbuo yaac hnamv gorngv dauh mienh nqa'haav hingv naaic, weic zuqc ninh gorngv zien nyei mbuox mbuo. Mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz gorngv sueih binc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux baac mv gorngv taux haaix nyungc, mv zeiz. Naaiv naaic mbuo buatc yiem Ging-Sou ndaangc Aa^ndam zoux zuiz oc, Tin-Hungh oc, caux ninh maaih jiu tong. Mv daaih naaiv oc, ndaangc mbuo i hmuangv oc, ndaangc maaih auv oc, Tin-Hungh gorngv yietc dauh mienh ndoqc haic, oix zuqc zeix dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh maaih jiu tong. Saeng-kuv maaih doix, baamh mienh mv gaengh maaih doix dongh norm ziangh hoc liuz, Tin-Hungh zeix dauh m'sieqv dorn daaih caux ninh maaih jiu tong. Maaih doix oc, maaih doic oc, naaiv mv zeiz doix hov. Mbuo benx cai-doix nor, mv baac benx doic. Maaih mienh benx cai-doix nyei, mv baac mv benx doic bun ninh mbuo auv ninh mbuo nqox oc. Mv baac benx doic nyei mienh nor, ndaaih benx cai-doix oc. Mbuo mangc taux naaic. Yiem jiu-baang jiez gorn oc, mbuo buatc maaih deix mienh mbuo naaic gaax jiu-baang naaic zuqc juangc jienv buoqc zaangc ndongc haaix camv oc. Yie gorngv ndongc haaix camv yaac duqv nyei. Weic zuqc yiem Siang-Ngaengc Waac ziangh hoc, yiem Gong-Zoh sou da'nyeic zaang 24 mingh taux 27 oc, mbuo buatc taux ninh mbuo gapv zunv hnoi-hnoi juangc jienv daux gaux, hnoi-hnoi juangc jienv maeqv njuov, hnoi-hnoi juangc jienv doqc Ging-Sou. Weic zuqc ninh mbuo siang jiu-baang mienh, ninh mbuo juangc jienv hnoi-hnoi jiu tong liuz, ninh mbuo cingx daaih maaih qangx oc, maaih ziangh hoc haih nzioux laanh. Zoux haaix nyungc yiem wuov gong-zoh jiu-baang naaic mbuoqc horngh nyei sic cuotv daaih oc. Weic zuqc ninh mbuo juangc jienv nzioux laanh, laanh orn laanh, laanh njaaux laanh, laanh tengx laanh, laanh zorc laanh, laanh mv maaih ga'naaiv nyanc wuov dauh yaac tengx laanh. Meih mv maaih longc wuov dauh bun juangc jienv longc. Juangc jienv jiu tong naaic bun qangx mbuo haih nzioux doic oc. Mbuo mv caux gorngv waac mienh mbuo mv haih nzioux. Ndaaih yiem naaiv jiu-baang nor, se gorngv mbuo loc caux yie mbuo jiu tong nyei mienh oc, mbuo ganh haih nzioux doic. Se gorngv mbuo lauh lauh jiu tong oc, maaih deix simv fai wuov deix naaic mbuo mv haih nzioux doic. Weic zuqc wuov taux mv haih nzioux doic mienh nor, se gorngv mv haih nzioux doic mienh nor, mienh zoux longx mbuo yaac mv haih nzioux duqv mienh oix zoux longx. Weic naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, hnangv hieqv nzioux hieqv oc, nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei, oix zuqc maaih jiu tong. Ndaaih hnangv mbuo buatc taux corc nor, se gorngv nzuqc ndorngv oc, zeiz lorqc. Nzuqc ndorngv naaic yaac daaih heuc nzuqc nyei hnangv, zeiz hnangv. Mingh taux nyei maa wuov biauv maaih zungh nzuqc nor heuc nzuqc nyiex nor, yie mv hiuv duqv ninh mbuo zoux hnyouv nzuqc nyiex daaih, ninh mbuo nyiex diqc daanx mv bei lorqc zinh ndaangc. Zinh ndaangc ninh mbuo nyiex jienv zungh nzuqc mingh oc, yie maaih zungh nzuqc naaic nyiex jienv heuc nzuqc nyiex nor mv bei. Mv zungh nzuqc nyiex naaic guangc jienv ga'nyiec ka'lau hnangv. Haaix nyungc ga'naaiv mv benx nyei oc, ga'naaiv orv mbungv dorh mingh nqaaux. Haaix nyungc hauv fai dorh mingh haqv mv benx, mv zungh nzuqc naaiv mv laic. La'hopv yaac la'hopv, mv haih gaatv ga'naaiv daaih mv maaih haaix dauh nyanc oc. Mv baac mv zungh nzuqc naaiv yaac ndorngv oc, maaih deix yaac nquaqv nyei. Maaih norm baav dorngx haqv gorx ga'naaiv haaix nyungc ngaengc baac daaih buatc nquaqv nzengc, heuc nzuqc nyiex nor, guangc jienv ga'nyiec. Mv baac corc heuc nzuqc nyei. Mv gunv zoux mv cuotv ninh nyei nzuqc nyei mouz deic. Zinh ndaangc zungh nzuqc naaic ninh mouz deic longx gorx, haaix dauh mienh daix dungx nor dorh zungh nzuqc mingh gaatv yaauc gormx fungc aqv. Piqv ninh orv mbu'ndongx njiec yaauc gormx fungc aqv. Piqv ninh mbungv njiec yaac longx gormx fungc aqv. Zinh ndaangc naaic hnangv nor. Mv baac ih zanc ndorngv, ih zanc la'hopv, ih zanc jiex nzingx daaih oc, guangc jienv ga'nyiec ka'lau bun mbiungc liemh. Mv baac yie mbuo corc heuc naaic m'zung ga'naaiv zoux nzuqc nyei. Mv gunv gorngv mv haih longc zoux ninh nyei mouz deic. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Mv baac se gorngv yie mbuo aengx heuc mienh daav m'zung nzuqc, aengx heuc mienh nzioux m'zung nzuqc daaih, corc haih benx, haih nzioux duqv laic, haih benx nzuqc longx nyei nzuqc nyei. Se gorngv mbuo mv lorz hieqv gauh ngaengc deix daaih nzioux oc. Yie mv daav jiex hieqv mienh, mv baac yie hiuv duqv gorngv daav hieqv jauv naaic hnangv nor. M'zung nzuqc naaic ninh mbuo longc hieqv mborqv nor, ninh mbuo zuqc buov gauh mau deix. Buov mau daaih zuqc longc hieqv ngaengc nyei hieqv se daaih haih mborqv duqv. Hieqv naaic fih ndongc nyei hieqv naaic mv haih mborqv hieqv. Mborqv nyei hieqv naaic zuqc gauh ngaengc. Weic naaiv oc, mbuo buatc mau, buov mau daaih mborqv gauh hungh hec, buov mau daaih mborqv haih ei jienv dongh mbuo oix mborqv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo mv lorz hieqv gauh ngaengc deix daaih nzioux mbuo, daaih mborqv mbuo, se gorngv mbuo mv lorz doic dongh gauh sienx wuonv, gauh hnamv Tin-Hungh, gauh ei Tin-Hungh, gauh jaa dongh mv ndorngv mbuo nyei daaih nzioux mbuo oc. Nor mbuo maiv haih laic. Sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei doic naaic horpc zuqc benx jiu-baang nyei mienh. Mbuo jiu-baang mienh naaiv horpc zuqc benx mbuo nyei doic, longx jiex doic, jiez gorn fatv jiex nyei doic oc, dongh haih longc Tin-Hungh nyei waac daaih nzioux mbuo nyei maengc. Sortv ninh mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih longc Tin-Hungh waac daaih nzioux mbuo lorqc. Ninh mbuo gorngv dongh meih oix muangx nyei hnangv, ninh mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox meih. Sortv ninh mv dorh Tin-Hungh waac daaih gorngv daaih nor, ninh mbuo yaac mv haih nzioux meih nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, oix dorh nzuqc daaih nzioux doic, oix zuqc longc Tin-Hungh nyei waac daaih nzioux mbuo. Hnangv nor nor, ninh mbuo haih nzioux duqv zuqc mbuo nyei mienh naaic, ninh mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac mienh, hiuv duqv Tin-Hungh waac mienh, ei Tin-Hungh waac nyei mienh, hnangv nor nzioux. Mbuo nyei jiu-baang oc, hnangv yie gorngv nor, maaih wuic ziouc yie buatc mbuo nzioux jienv nzuqc daaih. Mbuo nyei nzuqc naaic gengh laic gorqv, maaih deix naaic yie buatc oc, nzioux duqv nzuqc laic naaic, yie hnangv nor hiuv duqv mbuo nzuqc laic. Meih gorngv meih mv haih nzioux nzuqc, meih hnangv nor hiuv duqv mienh nzuqc laic. Yie mangc duqv hiuv lorqc, mangc gaax meih corc jiex siang mv siang nor maah. Loz-nzuqc naaic mv buatc maaih haaix nyungc corc jiex naaic siang oc. Mv baac siang-nzuqc nor buatc mbuo corc liuz mbopv baeqc aengx aengv nyei. Nor baav dorngx corc buatc haaix zanc siqv deix nyei, mbuo corc liuz wuom guoqv liuz. Liuz buatc mbuo gaatv orv, buatc mbuo hungh heic nyei zoux, mbuo guangc jienv mbuo nzuqc wuov ndau buatc haaix dauh oix zorqv nyei. Mv baac buatc haaix zungv nzuqc guangc jienv ndau zungv maiv mienh oix muoqv oc. Haaix dauh mienh haaix dauh nzuqc maiv haaix dauh oix laengz oc. Buatc nanv nyei ga'naaiv dorngx oc, buatc nanv nyei dorngx buoz buatc loz nzengc aqv oc. Mbuo hiuv duqv naaic mv nzioux jiex, naaic loz-nzuqc. Mv gorngv mbuo heuc nzuqc nyiex fai oc. Aa, jienv zungv maiv haaix dauh zorqv mbuo nzuqc loh. Mv zeiz lorz mv buatc mbuo nzuqc hnangv. Naaiv bun mbuo mangc taux maaih haaix dauh mienh oc, oix dorh nzuqc ndorngv oc, daaih longx. Mbuo gapv zunv nyei coc naaic, hei, gunv longc nyei nzuqc maah, nyei ndorngv jiex mv zung aqv. Maiv haaix dauh oc, haaix dauh gorngv nyei laic gorx aqv, ndorm nyei m'jangc dorn nzioux daaih, ninh kotv nzioux daaih gengh laic gorx mv zung. Gaatv haaix dauh gorngv mv zung nzuqc gengh laic gorx. Naaiv fih hnangv nyei oc, caux doic yaac fih hnangv nyei. Maaih haaix dauh gorngv caux doic dongh ndorngv jiex nyei doic daaih oc, jaa caux ninh jaa nzioux yie, yie jaa ndorngv. Jaa caux ninh, ninh yie jaa waaic. Maaih haaix dauh caux nyungc doic? Maaih nyei oc. Mv baac nzuqc mbuo zungv hiuv duqv gorngv oc, mbuo ndorngv naaic mbuo mv duqv hnangv nor zoux. Mv baac mbuo baamh mienh oc, caux wuov dauh mienh waaic mienh, mbuo yaac oix caux wuov dauh mienh waaic. Caux nzunc yaac oix caux nzunc. Mbuo corc mv zieqv duqv. Mv daaih gorngv mbuo hiuv duqv oc, caux nyei mienh naaic mv daaih gorngv aengv taux mbuo nyei maengc. Caux mienh aengv taux mbuo jiu-baang, aengv taux mbuo hmuangv doic. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih haaix dauh dorh oc, dorh nzuqc ndorngv daaih mingh yinh nyei dorngx? Mv maaih haaix dauh. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo oix lorz nzuqc ndorngv daaih nzioux mbuo, dongh gauh mau mbuo, gauh sienx mv wuonv. Hnangv yie gorngv nor oc, yiem mbuo maengc naaic mbuo haih ginv nyei haaix nyungc doic mbuo caux naaic, mbuo maaih haaix nyungc setv haaix nyungc nzangh naaic. Naaiv mbuo mangc taux gengh mengh gorx yie naaiv nyei, oix longc mienh hnangv naaiv gorngv mv dungx longc bun ndortv ndorngv nyei daaih nzioux mbuo. Haaix laanh mienh haih nyaiv duqv gorngv naaic nyei nzuqc ndorngv? Mv maaih haaix dauh nyaiv duqv gorngv oc. Mv zuqc nzuqc naaic loz, mv maaih haaix dauh nyaiv duqv gorngv oc. Nzuqc ndorngv guangc jienv ndau, haaix dauh muoqv diuh laih korv-fiqv fai mv korv-fiqv oc. Doic naaic haih nzioux doic, haih nzioux mbuo zoux longx nyei sic fai nzioux mbuo zoux waaic sic. Hnangv nzuqc nzioux liuz oc, longc daaih haih longc duqv longx. Nzuqc naaic nzioux daaih laic guangc jienv ndau mv baac mv longc nyei mienh longx nor, ziouc zoux mv cuotv haaix nyungc. Longx nyei, longc nyei mienh oix zuqc longx nyei oc, yaac zuqc haih. Mv gunv mbuo nzioux duqv nzuqc haaix bun yie oc, maaih zungv nzuqc nzioux laic gorx yie dapv jienv ninh paaiv zungv gaengh siev duqv baeng duqv longc aqv. Ih zanc corc laic gorx yiem biauv, cin naaic heuc baeqv nzioux daaih oc, nongc liuz dingc hnoi ndorngv daaih duqv nzioux haic, mv nongc aqv nor. Maaih zungv nzuqc yie dapv jienv nyei paaiv oc, duqv 10 hnyangx aqv. Yie gorngv yie dorh jienv daaih bun mbuo mangc nor mv baac haiz mv oix dorh daaih oc. Zungv nzuqc naaiv zorqv mbuo buatc nor, yie mbuox nyei doic yie cuotv seix yiem Paa^maa deic-bung. Nyei doic yie domh mienh oc mingh zoux haengh douh taux naaic. Liuz taux Paa^maa deic-bung ninh maaiz duqv nzung nzuqc daaih, naaiv gorngv fiev jienv Paa^maa deic-bung nzung nzuqc. Haaix hnyangx ninh mingh taux deic-bung, liuz ninh mbuo longc ngongh nyei jorng oc zoux nzuqc paaiv, nzuqc daaih, nzuqc jouv daaih oc. Dorh daaih bun yie oc, yie nzioux nzuqc daaih gengh se nzioux daaih oc, mbuo nzioux daaih mangc jienv naaic nzuqc gengh laic gorx nzanc siqv nyei. Yie dorh daaih gaanv dien zeiv naaic, mbuo dorh daaih gaanv dien zeiv oc, ninh daaih mbaaix nzengc hnangv nor. Liuz yie siou jienv lauh haic, wuov zanc siou jienv yie die wuov biauv oc, liuz yie suiv biauv oc, yie dorh jienv daaih liuz siou jienv. Mv zuqc nzuqc naaiv yie hiuv duqv hien naaiv gorngv, yie gorngv naaiv yie liouh jienv mangc bun yie jangx taux zinh ndaangc yie haaix nor yiem nyei dorngx. Zinh ndaangc yie wuov deic-bung naaic duqv zung nzuqc hnangv nor nor, mv duqv fu'jueiv coc nor, mv duqv cipv jienv hmien ndaauh mingh mv bei lorqc, haiz a'hneiv duqv zung nzuqc nor. Liuz ih zanc duqv zung nzuqc daaih, yie daaih yietc dangh zungv gengh hngaqv jiex nyungc oc. Duqv daaih gorngv naaiv yiem naaiv deic-bung nor, ninh nyei paaiv naaic yie wuov deic-bung nyei ndopv nor, siev mv duqv longc oc. Daaih siou gorngv ninh paaiv ninh ndopv zungv waaic deix aqv, mv baac nzuqc daaih yietc dangh mv gengh hngaqv jiex nyungc. Yie gorngv eix leiz zoux cuotv haaix nyungc fai oc? Zoux mv cuotv lorqc, mv baac an jienv biauv mangc hnangv. Maaih deix mienh hnangv nor, nzuqc naaic ndongc haaix laic mv baac nzioux daaih guangc jienv ndau, mv longc zoux mv cuotv haaix nyungc. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo maaih doic oix nzioux mbuo. Nzioux mbuo daaih, ninh mbuo gorngv za'eix mbuox mbuo, ninh mbuo tengx mbuo cuotv za'eix, ninh mbuo kuinx mbuo, ninh mbuo njaaux mbuo, ninh mbuo mbuox mbuo heuc meih mv duqv caux naaiv deix mienh. Mv gunv meih auv meih nqox gorngv mbuox meih fai oc, mv gunv meih dorn meih sieqv mbuox meih fai, mv duqv caux naaiv deix mienh oc, daeh maah. Mv duqv caux meih oc, mv gunv gorngv meih nqox gorngv fai oc, mv duqv zoux zuotc nyungc oc. Mienh gorngv ndongc haaix hnangv nzuqc nor, laic nyei. Mv baac meih mv dorh daaih longx guangc jienv ndau zoux mv cuotv haaix nyungc. Mienh haih njaaux meih naaic. Hnangv nzuqc nzioux liuz, mienh longc. Mbuo nyei doic naaiv, mbuo nzioux doic naaic, mienh cuotv za'eix mbuox meih naaic, mienh heuc meih mv duqv caux naaic. Zinh ndaangc yie faix yie hnangv hnamv oc, yie die mbuo heuc yie mv duqv caux deix mienh nor, yie laaic duqv gorngv naaic ninh mbuo oix gunv yie naaic, heuc yie mv duqv zoux naaiv zoux wuov oc. Hlo daaih mbuo hiuv duqv gorngv, o, caux deix naaiv kouv aqv. Weic zuqc hnangv nor caux deix kouv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc mbuo caux nyei doic naaic, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo gorngv nyei waac naaic jaaix bun mbuo. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic mbuo oix zuotc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo oix zuotc. Mv zeiz zuangv zaangc oc, zuotc zaangc. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc doic, dongh longx nyei doic. Yie saauv deix bun mbuo mangc longx nyei doic oc. Nyungc zeiv naaic doic, nzioux doic naaic, mbuo buatc Lu^te caux Naa^o^mi oc, i mbuangh maac oc. Zorqv mbuo hiuv duqv gorngv i mbuangh maac hnangv nor ceux, hnangv nor nzioux doic aqv, mbuo mangc naaiv duqv mi'aqv. Ninh nyei maaz-buoc hnamv oix bun ninh mbuangz duqv longx, ninh mbuangz hnamv oix bun ninh maaz-buoc duqv longx. Liuz ninh mbuo laanh nzioux laanh hnangv nor, liuz mbuo buatc Tin-Hungh douh zong nyei naaic daaih. Mbuo buatc taux i dauh hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv zuqc i dauh i sieqv maac hnangv haih nzioux doic hnangv. I mbuangh maac mv baac haih nzioux doic nyei. Mbuo buatc lorqc haih nziaauc doic nyei hnangv nor, mv zeiz juangc die juangc maa nyei mienh. Mbuo buatc Ndaawitv oc, Ndaawitv hungh diex caux Yo^naa^tan oc. Yo^naa^tan nyei die naaic Saulo hungh. Saulo hungh naaic mienh waaic mienh. Mbuo jangx jienv oc, ninh die naaic mienh waaic mienh, mv baac ninh dorn zieqv duqv gorngv Ndaawitv naaic benx longx nyei, liuz ninh mbuo benx doic laanh nzioux laanh. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, yiem wuov Da'yietv Saa^mu^en Sou 18 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo buatc Ndaa^ni^en nyei oc, Ndaa^ni^en jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc oc, yietc zungv mienh zorqv mingh oc, yietc zungv zoux zuiz nzengc, zoux waaic nzengc. Ziangh norm deic-bung nyei mienh zorqv mingh oc, yietc zungv zoux zuiz nzengc. Zengc biei dauh mienh hnangv. Naaiv doic nzioux doic hnangv nor, ninh mbuo gorngv mbuo mv nyanc zaangc zienh nyei ga'naaiv, mbuo mv baaix ninh mbuo longc buoz nanv daaih nyei zienh. Mbuo zanc-zanc caux Tin-Hungh juangc jienv jiu tong. Doic nzioux doic nyei naaic hnangv nor nyei, caux jienv doic souv aac, lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo dorh lungh ndiev zungx, lungh ndiev jien daaih souv jienv baaix zienh. Mv baac buo dauh doic gorngv yie mbuo mv baaix zienh. Nzioux doic nyei mienh naaic hnangv nor, laanh nzioux laanh naaic hnangv nor, meih tengx yie zungx daav, tengx meih zungx daav, meih tengx yie cuotv za'eix, tengx meih cuotv za'eix. Meih cau fiem taux yie, cau fiem taux meih. Meih orn yie, yie orn meih. Meih kuinx yie, kuinx meih. Meih mbuox yie haaix nor ziangh, yie mbuox meih haaix nor ziangh. Meih bouh yie, yie bouh meih. Meih ken yie, ken meih. Meih dorh yie, dorh meih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu nyei maengc yaac zoux nyungc zeiv oc. Yesu caux Laa^saa^latv benx ninh nyei doic, kuv doic. Lugaa Sou da'10 zaang 38 yiemc. Baulo caux ninh doic oc. Baulo caux Mbetc^sin^laa caux Aa^kuin^laa, mbuo buatc oc, juangc gong zoux nyei mienh. Laanh nzioux laanh. Yie gorngv nyei leiz naaic, mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc doic. Mbuo qiemx zuqc mienh nzioux mbuo oc. Mbuo mv maaih gorngv mbuo ganh dauh mienh hnangv. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mienh zuqc tengx mbuo gaatv guangc oc. Maaih ziex nyungc mbuo ganh mangc mv buatc naaic, maaih ziex nyungc mbuo qiemx zuqc mienh tengx aengv bun mbuo. Naaic jienv nyei oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaic hnangv nor, hieqv nzioux hieqv nyei eix leiz caux nyungc zeiv oc. Mbuo mengh baeqc nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux hieqv nzioux duqv zuqc hieqv ziouc laic. Naaiv mv zeiz gorngv hieqv nzioux hieqv oc. Meih dorh hieqv daaih nzioux hieqv mv baac haih ndorngv nyei. Taux yie gorngv lorqc, mv haih nzioux nyei mienh daaih ndorngv. Meih caux mienh oc, caux doic naaic ninh mbuo mv haih nzioux meih nyei mienh jaa nzioux, meih jaa ndorngv. Mbuo buatc lorqc, dauh mienh jaa nzioux ninh oc, mbuo laaic gorngv mbuo zoux, mbuo caux dauh doic hnamv jienv gorngv mbuo oix ninh zuotc mbuo zoux nyei sic, zoux dongh mbuo zuotc ninh nyei sic mi'aqv. Hieqv nzioux duqv hieqv zuqc nor, ziouc laic. Cong-Mengh Sou ninh gorngv hnangv hieqv nzioux hieqv laic, laanh caux laanh naaic yaac hnangv wuov nor. Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc, ih hnoi buoqc zaangc baac liuz, mbuo haaix dauh horpc zuqc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou mi'aqv? Mbuo jangx duqv naaiv yiemc Ging-Sou mi'aqv, weic zuqc yie gorngv ziex nzuonx naaiv yiemc Ging-Sou, weic zuqc naaiv gengh jienv gorngv bun taux mbuo, weic zuqc mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix gox ndongc haaix lunx, 90 hnyangx nyei mienh, 5 hnyangx nyei mienh zuotc doic, caux doic. Mbuo mangc duqv hiuv oc. Maaih cong-mengh nyei doic, longx nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic, haih nzioux mbuo, haih nzioux mbuo yiem ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic. Mienh hnangv nor nzioux mbuo, mbuo caux ninh mbuo jiu tong naaic, ninh mbuo nzioux mbuo, ninh mbuo gorngv nyei waac, mbuo hnamv jienv mbuo zoux haaix nyungc hnangv nor, daaih hnamv mbuo mv hiuv duqv zuqc fai dorngc. Ninh mbuo gorngv joux waac dongh mbuo naaic dorngc, mbuo simv mi'aqv, ninh nzioux mbuo oc. Caux ninh mbuo gorngv waac ziouc bun mbuo gauh haih benx longx nyei mienh, gauh maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo duqv jiex nyei. Nzunc baav mbuo hnamv nyei jauv naaic dorngc go gau ziex laaic lauh aqv. Caux mv dauh mienh gorngv joux waac liuz, gorngv nzunc waac liuz oc, ninh mbuo za'naaic nzioux mbuo oc, gorngv nzunc waac bun mbuo nyei maengc liuz, mbuo za'naaic yienc mbuo hnamv nyei sic, yienc mbuo zoux nyei sic. Hnangv nor nyei, zinh ndaangc oc, mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih maaih ziex nyungc nyei. Zinh ndaangc gorngv taux daaih mbuo oix nyanc ga'naaiv nor, mingh taux nyanc hnaangx poux sienv duqv nyanc, naaic ba'laqc jaaix haic mv nyanc, nyanc zanc deix mv kuv, mv baac nyanc zanc deix nyungc duqv lorqc, hnangv nor hnamv aqv. Liuz maaih nzunc naaiv butv baengc daaih aav lamh daic aqv, nyanc mv duqv. Mienh maaiz daaih mbuo nyanc mv duqv aqv. Yiem naaic daaih oc, mienh gorngv, meih haih nyanc duqv haaix nyungc, gunv nyanc loh, dongh nyanc mv duqv oc. Yiem naaic daaih oc, zungv haaix nyungc tengx duqv mbuo nor, mbuo nyanc aqv. Weic zuqc maaih norm ziangh hoc mbuo oix nyanc mv baac mbuo nyanc mv duqv. Mienh hnangv nor gorngv yietc joux waac daaih hnangv, yienc mbuo hnamv nyei sic. Weic zuqc maaih mienh hnangv nor nzioux mbuo. Mv zeiz nor mbuo buatc mienh gox nzengc mv baac ninh mbuo mv njaaux mbuo. Ih zanc ninh mbuo nyanc mv duqv mv baac ninh mbuo mv njaaux mbuo, ninh mbuo mv nzioux mbuo. Liuz ninh mbuo daaih, o, mbuo zuqc siou jienv, siou jienv, siou jienv, gox nyanc mv duqv, siou jienv, siou jienv daic, siou jienv, siou zoux hnyungv oc. Mv baac se gorngv oc, gox mienh ninh mbuo haih nzioux mbuo lunx nyei mienh nor gorngv, o, mbuo lunx nor, tov haaix nyungc nyanc dongh tengx duqv mbuo sin nyei deix gunv nyanc aqv, weic zuqc gox daaih mbuo nyanc mv kuv loh. Hnangv nor bun mbuo nzang daaih liuz mbuo yienc mbuo zoux nyei sic mi'aqv. Weic zuqc ih zanc yie mbuo gox daaih yie mbuo nyanc mv duqv aqv. Mbuo mouz laanh mienh mv gunv ndongc haaix gox ndongc haaix lunx haih nzioux doic nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv nzuqc naaic zoux nyungc zeiv oc. Bun mbuo mangc taux naaiv hnangv naaic, caux mbuo gorngv waac naaic nzioux mbuo, nzuqc naaic zoux nyungc zeiv, nzuqc ndorngv naaic zoux duqv cuotv haaix nyungc mbuo hnamv daaih. Hnangv yie gorngv nor, zoux cuotv nyungc lorqc guangc aqv. Yie mbuo biauv yie gorngv nzuqc ndorngv guangc aqv. Guangc yaac nzauh jienv haih baqv mienh oc, zuqc beu longx gorx, beu gorx zungh nzuqc guangc mingh, beu jienv bun dauh mienh nzaaux guangc hnangv nor. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, mbuo longc hieqv oc. Hungh hec gorx nzioux maaih deix mienh gorngv oc, Janx zoux gorx hungh hec gorngv ih zanc naaiv ninh mbuo dorh daaih an dienx aqv. Nyei doic gorngv ninh gorngv, yie gorngv mbuox ninh yie mv haih nzioux nzuqc. Ninh gorngv mv zuqc loh, meih bungx jienv dienx naaiv dorh meih nzuqc daaih an naaiv hieqv ganh tengx meih nzioux aqv ih zanc naaiv. Naaic meih mv haih zoux nor oc, meih zungv maaiz nzuqc daaih mv zuqc nzioux duqv mi'aqv. Yiem mbuo deic-bung naaic ndongc naaiv oc, hnangv nor mbuo buatc taux hnangv nor mbuo corc maaih mienh maaih nzuqc mv laic yiem ninh mbuo biauv. Zorqv haaix sung daaih buatc jiex nzingx nzengc mi'aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo oc, mbuo gox baan mienh fai oc, mbuo siou nzuqc fai, maaih deix naaic nzuqc siou gorx nyei maa biauv yie mbuo baeng naaic maaih deix yie mv longc aqv. Ninh mbuo nyei maa biauv ninh gorngv duqv lorqc, mbuo nyei biauv ninh mv gorngv oc. Maaih deix yie baeng daaih mv longc aqv. Ninh mbuo siou gorx naaic lauh gorx yiem deix dorngx mbuo duqv nqa'haav laai, nqa'haav laai ninh mbuo longc wuov nzunc mv hiuv aqv. Fiev biouv yiem maiv doic fiev aqv. Weic zuqc haaix nyungc siou jienv naaic mv longc yaac mv guangc, yaac mv guangc oc. Siou gorx naaic norm njoh naaic daaih koi cuotv daaih haaix jangx jiex mborngz mbuov nor nyei aqv. Liuz yie daaih mv longc fiev biouv oc, yie daaih mv longc naaic weic zuqc haaix nyungc oc. Maaih mienh hnangv nor, nzuqc yaac hnangv nor oc. Mbuo buatc taux corc mbuo mv nzioux doic. Mbuo buatc jiex mienh nyei, mv caux mienh, mv maaih dauh gorngv nyei za'eix bun meih zoux douc hnangv nor oc. Daaih hnangv nor nyei. Mbuo caux nyei haih nzioux mbuo, bun mbuo haih laic daaih maaih lamh longc. Mv ndorngv haih zoux cuotv dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Tin-Hungh oix mbuo longc mbuo nyei maengc oc hnangv nor zoux. Mv baac maiv maaih mienh nzioux mbuo, gaatv dongh guangc zuqc gaatv nyei naaic, mbuo mv hiuv duqv nyei. Bun mbuo mv gauh haih zoux gong dongh mbuo haih zoux nyei. Gorngv taux naaiv yie mangc mbuo dorh nzung nyei mienh oc, mbuo mv gunv gorngv ndongc haaix gox mbuo haih baaux nzung nyei oc, weic zuqc maaih hnyouv hoqc duqv mi'aqv. Mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix gox baac haih doqc Ging-Sou nyei oc, corc mbuo maaih hnyouv hoqc mi'aqv. Se gorngv maaih dauh mienh hnoi-hnoi, yietc hnoi yietc dimv, yietc hnoi yietc dimv mangc Ging-Sou, mv haih doqc mv baac ninh mv haih nzaangc, mv baac ninh mangc jienv mienh doqc, mangc jienv mienh doqc, yietc hnoi yietc dimv, yietc hnoi yietc dimv nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo haih mi'aqv. Weic zuqc yie zinh ndaangc yie duqv mbuo nyei jiu-baang mienh zinh ndaangc haih nyei, mbuo maaih ziex dauh gox baan zinh ndaangc mbuo zungv mingh kauv hoqc jiex sou, mbuo haih doqc Ging-Sou. Naaic mv zeiz gorngv mbuo maaih hnyouv mbuo haih aqv. Hnangv nzung nor, ndaaih maaih haaix nyungc baac meih gorngv yie jangx mv duqv oc. Haaix nyungc baac maaih hnyouv daaih haih mi'aqv. Naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou ninh gorngv hieqv, nzioux hieqv naaic, nzioux duqv horpc naaic laic. Cong-mengh nyei waac ninh gorngv, haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh. Hnangv nor, naaiv mengh baeqc gorngv haaix dauh caux cong-mengh nyei mienh juangc jauv yangh ziouc benx cong-mengh mienh. Hieqv, nzioux hieqv oc, nzioux duqv horpc naaiv benx laic fih hnangv nyei. Meih caux nyungc mienh daaih dongh mv setv mienh aqv. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20, juangc jauv yangh maaih eix leiz gorngv hnamv nitv fatv, jiu tong. Se gorngv mbuo hnamv nyei mienh, mbuo caux nitv fatv nyei mienh, mbuo caux jiu tong mienh, caux gorngv waac mienh, caux jiu tong mienh, loz-hnoi ninh mbuo gorngv oc, bun mbuo buatc taux ninh gorngv, mbuo oix hiuv duqv dauh mienh, mbuo mangc ninh doic duqv oc. Loz-hnoi mbuo mienh hnangv nor gorngv aqv, mbuo oix hiuv duqv dauh mienh, mbuo mangc ninh juoqc setv, mangc ninh doic duqv mi'aqv. Mbuo mangc ninh fiem-fingx, mangc ninh, mbuo mienh waac gorngv minc yuangh oc. Mangc ninh minc yuangh fai mangc ninh mengh sing fai oc, naaic dongh deix ninh juoqc setv, mbuo mangc ninh doic mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv deix mienh nyei hnangv nor naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux dauh mienh hnangv nor, mbuo mangc ninh doic duqv mi'aqv. Ninh caux nyei doic nor, ninh ziouc setv daaih hnangv nor mi'aqv. Zuqc nzioux laic hnangv haaix nor? Nzioux laic liuz nor, mbopv baeqc zaengh zaengh nyei. Mbuo buatc taux, yie zueiz jienv gaengh ndaangc nzunc baav mbuo bieqc gaengh naaic, yie mangc taux haaix dauh nyei nzuqc laic oc, buatc ninh mbuo taux daaih, o, buatc ninh mbuo nanv jienv bieqc buatc laic gorx. Mv daaih gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nzuqc laic, ninh mbuo simv jienv mienh nyei oc, weic zuqc naaiv laic gorx, yietv kuatv zuqc mienh fai yietv baqv zuqc mienh, gengh mv zeiz oc, buatc ninh mbuo nanv naaic ganh nyungc nanv. Dorh bieqc biauv zungv buatc ganh nyungc nyei. Zaengh zaengh nyei, weic zuqc nzingx oc, nzuqc laic nzioux liuz nyei nzuqc naaic nzingx ndutv mi'aqv. Nzingx ndutv mi'aqv. Nzioux liuz nzingx ndutv mi'aqv oc. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, mbuo caux doic naaic, laic nyei doic naaic oc, dongh haih longc Tin-Hungh nyei waac laic nyei tengx mbuo nzioux mbuo naaic, ninh mbuo nzioux mbuo nyei nzingx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc nzingx oix zuqc nzioux ndutv, oix zuqc nzioux guangc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor oc, maaih camv nyei qiex jiez jauv oc. Yie daaih zanc-zanc nzioux jienv, mv baac mv nangh haih nzioux ndutv haih nzengc, nzingx daaih zanc guoqv nzuonx. Maaih camv nyei mienh oc, mv haih guangc zuiz nyei jauv oc. M'deix nzingx daaih yietc seix mienh mv haih nzioux mv ndutv benx, mv nzunc nzioux ndutv mi'aqv, aengx maaih jienv. Maaih deix mienh oc, mueic jieqv nyei jauv oc, ninh mbuo maaih nyungc nzingx nyei jauv ninh mbuo maengc nzioux ndutv caangx baav mi'aqv, m'deix nzingx aengx nzuonx daaih. Zanc-zanc qiemx zuqc nzioux, zanc-zanc qiemx zuqc hnangv nor. Longx nyei doic oc, naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo mengh baeqc nyei, mbuo nyei doic naaic haih longc Ging-Sou nyei waac nzioux mbuo, gorngv taux mbuo mbuo oc. Gorngv naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv aqv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo ganh za'eix hnangv, ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Hnangv Hipv^lu Sou da'10 zaang 24 taux 25 ninh gorngv, mbuo yaac oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc zaah mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei, hnamv laanh yietc zei zoux kuv sic. Hipv^lu Baulo fiev daaih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, naaiv naaic mbuox ninh mbuo gorngv taux gorngv mbuo naaic zuqc yietc hnamv taux mbuo nyei maengc hnangv nor haih nzioux mienh. Mbuo buangh zuqc mienh naaic, naaiv ninh eix leiz naaic hnangv mbuo hnangv haaix nor, mv dauh mienh naaiv caux buangh liuz yie, yie oix bun ninh maengc hnangv nor duqv gauh longx nyei hnangv nor. Mv dungx gorngv buangh liuz yie ninh nyei maengc daaih mv yienc nyei, mv zeiz aqv. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv yie hnangv nor hnamv nyei. Mbuo daaih naaiv ih hnoi buoqc zaangc naaiv mbuo nzuonx liuz mbuo nyei maengc hnangv nor duqv gauh longx deix weic mbuo haiz zien doz. Mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx oc laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Meih buangh liuz dauh mienh, meih caux dauh mienh gorngv liuz waac, mv gunv mbuo gorngv yiem mbuo nyei Facebook fai gorngv yiem mbuo nyei haaix nyungc jaa-sic fai oc, fai mbuo nyei điện thoại, mbuo nyei phone fai oc, fai mbuo gunv gorngv waac yiem mbuo nyei, yiem biauv nyei douc waac finx fai oc, mv dauh mienh duqv caux meih gorngv liuz waac, mv dauh mienh duqv buangh liuz meih yiem ndau-huox, mv dauh mienh duqv buangh liuz meih yiem cing-jaa nyei dorngx, mv duqv buangh liuz mienh yiem nzuonx seix dorngx, ninh mbuo nyei maengc gauh haih zoux kuv sic. Ninh mbuo gauh aengx zaah longx deix ninh mbuo nyei maengc, gauh hnamv taux ninh mbuo maengc nyei jienv jaaix nyei fai? Fai gorngv ninh mbuo buangh liuz meih nyei maengc naaic mv maaih nyungc yienc ninh mbuo nyei. Mbuo duqv nyei haaix, duqv jiex nyei haaix, dauh baav mienh mbuo buangh liuz yienc mbuo nyei hnamv nyei sic. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc. Mv dauh mienh nor mbuo buangh liuz, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong liuz, mv gunv hnangv nor baac weic zuqc mbuo haiz taux ninh mbuo sic liuz, yienc taux mbuo buatc nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo wuov, nyei zaux mun, haiz mienh gorngv mbuo nyei zaux aengx gauh mun, liuz yienc yie buatc taux nyei sic. Sorng mbuo maaih nzauh nyei jauv oc, buatc mienh buangh zuqc gauh camv ziex ziex nyungc, mv baac buatc ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei, horpc zuqc yienc mbuo nyei sic weic zuqc ninh mbuo nzioux taux mbuo, dorh Tin-Hungh waac daaih nzioux taux mbuo. Longx nyei doic, cong-mengh nyei doic, taaih Tin-Hungh nyei doic naaic, mv zeiz mbungh mbienv nyei doic. Mv zeiz gorngv ih hnoi zoux doic, njang hnoi mv zeiz zoux doic, njang hnoi a'hneiv meih, hnangv hnoi mv a'hneiv meih, mv zeiz oc. Cong-mengh nyei waac 17 zaang 7 gorngv, loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax. Loz-gaeng doic zanc-zanc hnamv jaax, muoz-doic cuotv seix weic tengx jienv ndaam kouv naanc. Cong-Mengh Sou 17 zaang 17 yiemc hungh hec gorngv jangx. Longx nyei doic, cong-mengh nyei doic, taaih Tin-Hungh doic naaic, mv mbungh mbienv nyei doic. Mbuo haaix zanc aah, bungx duqv hnyouv ninh. Yie maaih deix doic duqv 25 hnyangx oc, zinh ndaangc faix nyei caux ninh mbuo zoux doic daaih. Zinh ndaangc camv gorx maaih doic juangc jienv doqc sou lorqc. Mv baac zien doic naaic saauv yiem 10 norm buoz-ndoqv mv maaih. Yie hnangv gorngv mbuox mbuo, douz zien doic dongh ninh mbuo cau fiem taux meih, naaic gaax meih, meih zaux longx aqv fai? Hiuv duqv oc. Meih yiem ndie-sai biauv ninh mbuo oix mingh mangc dangh meih, heuc dangh meih. Naaic gaax meih hmuangv doic hnangv nor, naaic gaax meih dorn hnangv nor, meih sieqv hnangv nor, mv dongh hnoi meih sienx fim hnangv nor, mv dongh hnoi meih yangh gan longx Tin-Hungh nyei fai? Meih maaih haaix nyungc bingx jienv zuiz yiem meih maengc nyei fai? Yie maaih nyungc doic oc, mv baac 10 dauh naaic mv maaih. Haaix nziaauc doic nor maaih lorqc, mbuo jiu tong pou tong, mv baac dongh maaih nyungc doic dongh mbuo funx dongh gengh jaaix gorx. Gorngv loz-gaeng doic dongh zanc-zanc hnamv jaax. Mv baac zoux haaix nyungc mv deix i ziex caamx oc, nyei doic yiem dieh norm dorngx zanc-zanc heuc daaih. Ninh mbuo ganh yaac buangh zuqc ziex nyungc sic. Yie ganh nyei maengc buangh zuqc liuz, bun yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc nyei sic fai naanc zingh nyei sic, bun yie mbuo jangx taux doic nyei jauv. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux doic, ih zanc hnangv haaix nor? Ninh mbuo maengc nor, yie haiz duqv bueix njormh nor, yie dauh doic duqv 20 lengh hnyangx aqv. Ninh gorngv ninh bueix njormh, ninh yaac hnangv yie nor mv oix nyanc ndie mienh. Yie gorngv nyanc ndie maaih haaix nor zoux? Ninh gorngv ninh lorz jiez kaeqv ndie-miev daaih nyanc. Yie gorngv maaih haaix nor sienx gorngv naaic zien, ninh gorngv mv hiuv duqv, mv baac tengx nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo haiz mbuo nyei doic i dauh buangh zuqc sic, ninh gorngv mbuo gox aqv. Hnangv nor gorngv oc. Naaiv meih mbuo buangh zuqc sic fai kouv naanc nyei ziangh hoc, meih haih hiuv duqv haaix dauh zoux meih zien doic. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo buatc taux jiu-baang mienh mbuo yaac hiuv duqv nyei. Haaix dauh zoux mbuo zien doic dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Mv zeiz gorngv maaih nyanc nyei ziangh hoc, mv zeiz gorngv maaih orn-lorqc nyei ziangh hoc, mv baac dongh meih aiv jiex nyei ziangh hoc yiem meih maengc, haaix dauh mienh cau fiem taux meih, haaix dauh mienh orn meih, haaix dauh mienh daaih kuinx meih, haaix dauh mienh daaih mangc meih. Naaiv naaic dongh naaiv oc, buangh zuqc sic kouv naanc nyei ziangh hoc, meih buatc duqv cing haaix dauh zoux meih doic. Yiem mbuo jiu-baang nor, meih hiuv duqv maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc ziex ziepc hnyangx oc, mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix mienh mbuo zungv cau fiem taux yietc dangh. Yie mv zeiz gorngv zingh mbuo, yie gorngv zaqc nyei bun taux mbuo mangc taux mbuo ganh nyei hnyouv. Mangc taux mbuo ganh hnyouv oc, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo gengh benx kuv doic bun mienh nyei fai. Maaih deix mienh oc, mbuo buatc taux maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, buangh jienv ziex hnyangx yiem ninh mbuo maengc. Yie mv zeiz gorngv weic zuqc maaih deix mienh zoux, maaih deix mv zoux, maaih deix mienh mv cau fiem taux ninh mbuo maengc, mv mingh mangc taux ninh mbuo maengc, mv naaic taux ninh mbuo maengc. Hnangv haaix nor? Mbuo hiuv duqv nyei, nzunc baav mbuo naaic joux ninh mbuo longx nyei fai, mv baac orn duqv ninh mbuo hnyouv camv gorx. Weic zuqc mbuo mv buangh zuqc kouv naanc, mbuo mv buangh zuqc sic daaih mbuo mv gunv taux oc. Ging-Sou ninh gorngv, maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh, naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv, hnangv biem nor. Biem naaic kungx sorqv hnangv, mv hiuv duqv bun. Mbuo doqc cong-mengh waac nor ninh hnangv nor gorngv, cong-mengh ganh hnangv nor gorngv. Mbuo benx jiu-baang mienh oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo zoux haaix nyungc doic bun taux mbuo jiu-baang nyei doic. Mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Meih buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, meih gauh buatc cing jiex haaix dauh zoux mbuo doic. Naaiv gengh jienv nyei, yaac gauh buatc cing jiex gorngv muoz-doic jienv yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux oc, hieqv nzioux dorngc hieqv. A'jang mbuo buatc nzioux zuqc nyei hieqv hnangv haaix nor oc, nzioux dorngc nyei hieqv. Yaagorpc ninh gorngv caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh win-wangv. Nzioux dorngc oc. Mbuo caux dorngc doic. Mbuo caux dorngc doic, corc mbuo caux dorngc doic benx Tin-Hungh nyei win-wangv wuov deix, mbuo caux Tin-Hungh daav win. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'4 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Hieqv nzioux dorngc hieqv naaic benx ndorngv oc. Naaic hnangv nor nyei. Mv haih nzioux nor, mv gunv gorngv meih dorh mingh an hieqv nzioux nzioux, dorh mingh an hieqv corc, dorh mingh an janx zoux daaih corc, dorh mingh an dienx corc, hnangv nor zoux baac jaa zoux jaa ndorngv oc. Corc mbuo nyei m'zing mv laic nor, mbuo corc mv zuqc nor, yaac daaih ndorngv nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux caux baamh gen zoux doic mienh, mbuo jaa nzioux, mbuo jaa ndorngv. Mv daan hnangv, mbuo jaa leih go Tin-Hungh, jaa benx Tin-Hungh win-wangv nor, haaix dauh oix benx Tin-Hungh win-wangv oc? Mv maaih haaix dauh oix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aqv. Cong-Mengh Sou ninh gorngv haaix dauh caux mienh hngongx mienh zoux doic, zungv oix zuqc kouv aqv. Cong-Mengh Sou 13 zaang 20 yiemc, oix zuqc kouv nor ninh gorngv. Maaih mienh oc, caux mv deix hngongx nyei mienh zoux doic zuqc kouv nzunc yaac mv gaux, zuqc kouv nzunc yaac mv gaux, zuqc kouv nzunc yaac mv gaux. Mbuo laaic duqv gorngv kouv nzunc naaiv ninh mbuo hoqc duqv aqv, mv baac corc hoqc mv duqv. Naaiv gengh jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc nyei aqv. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo oc, mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh gorngv taux mengh gorx, Cong-Mengh Sou daaih ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh. Hngongx nyei mienh hnangv nor. Taux ninh mv taaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaiv caux ninh mbuo oc. Ninh mv taaih Tin-Hungh mienh mbuo mv caux oc. Loz-hnoi mienh hnangv naaiv gorngv oc, Janx nyei waac nor gorngv, mv zeiz gorngv zuqc taaih Tin-Hungh hnangv loh. Maaih mienh naaic caux gorngv-baeqc nyei doic oc. Janx nyei waac nor gorngv, se gorngv meih gorngv-baeqc nzunc mbuox yie, meih naaic ga'naaiv waaic. Meih gorngv-baeqc mbuox yie oc, da'yietv jiex nzunc meih gorngv ga'naaiv waaic. Mv baac da'nyeic nzunc meih gorngv-baeqc nduov yie, yie corc caux meih zoux doic oc. Yie naaic ga'naaiv hngongx. Janx nyei waac naaic hnangv naaiv gorngv aqv. Mv baac da'faam nzunc hnangv nor, ga'naaiv hngongx caux ga'naaiv waaic mienh. Janx nyei cong-mengh waac naaic hnangv nor gorngv aqv. Meih gorngv nduov nzunc nyeic nzunc yie, meih ga'naaiv waaic, gorngv-baeqc nduov yie nor ga'naaiv waaic. Nduov i nzunc yie duqv nor, yie naaic ga'naaiv hngongx nyei mienh. Corc aengx caux meih zoux doic nyei mienh oc, buo nzunc nor ga'naaiv waaic ga'naaiv hngongx nyei mienh daaih dongh guanh mienh. Liuz Cong-Mengh Sou ninh gorngv hnangv juv nyanc liuz aengx lov nzuonx daaih aengx mingh nzuonx mingh nyanc nzunc. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou mengh gorngv mbuox mbuo taux naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic hngongx nyei mienh oc, ninh gorngv mv taaih Tin-Hungh. mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv haih nzioux meih oc. Se gorngv ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac mienh, ninh mbuo hnangv naaiv nzioux meih, hnangv naaiv heuc meih gan longx Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mv haih nzioux meih gan longx Tin-Hungh. Hnangv nzioux dorngc oc, naaiv mbuo hnangv nzioux dorngc nzuqc nor. Hnangv mienh mbuo buatc oc, mbuo caux dorngc doic nyei mienh mbuo buatc nyei oc, jiez gorn naaic, Janx nyei waac gorngv oc, Janx nyei waac naaic mbuo buatc njiec kang, njiec kang. Mbuo buatc gengh ndorngv oc, ndorngv naaic gengh kouv nyei. Gaatv ga'naaiv naaic gengh zuqc longc qaqv gaatv gorx. Piqv ga'naaiv gengh longc qaqv gorx piqv. Nzioux ga'naaiv gengh nzioux aqc gorx. Yie zinh ndaangc yie mingh nzioux ndiangx nor, mv oix maaiz wuov limc siang. Nzioux nzunc mi'aqv, cingv Janx corc corc liuz laaic duqv laaic nor. Gaatv dangh hnangv oc, ndiangx-okv naaic mbang ngaengc nyei ndiangx oc. Gaatv daaih ndorngv gorx liuz, ndorngv gorx liuz aqv, yie mbuo janx-doic oc, maaiz jaaix jiex nyungc njoux. Nyungc njoux naaic jaaix gorx mbuo mingh maaiz naaic, mbuo deic-bung naaic jaaix jiex nyungc njoux oc. Mbuo buatc yangh nyei wuov, ninh kuqv yangh nyei oc. Mbuo mangc naaic hiuv duqv njoux jaaix nyei. Maaiz kuqv maeng daaih zanc gorx. Mbuo daaih mv haih njoux diuh ndiangx nauv oc, mbuo daaih zatv kouv gorx, zatv jienv njoux njiec gorx, buoz zungv mun nzengc. Ninh naaiv heng lorngx jienv njoux ganh zoux gong. Mbuo buatc nyei, naaiv mengh gorx nyei mbuo buatc taux, mv haih nzioux nzuqc nyei mienh jaa nzioux jaa ndorngv, mv haih caux mienh nyei mienh jaa caux jaa waaic, jaa zoux jaa ndorngv yiem ninh mbuo maengc. Zoux douc ndorngv gorx ninh mbuo maengc hnangv nzuqc nor zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, ndorngv gorx nor mbuo benx nzuqc nyiex guangc jienv ga'nyiec ka'lau bun mbiungc liemh. Nor oix dorh mingh nqaaux haaix nyungc nor dorh zung mingh nqaaux duqv mi'aqv. Mv zeiz nor mv haih longc zung nzuqc zoux haaix nyungc. Mouz laanh mienh aah, mbuo buangh zuqc, yie sienx gorngv mbuo buatc jiex nyei. Mbuo yaac maaih nzuqc nyiex yiem mbuo biauv nyei. Baulo ninh donv Ko^lin^to Zingh ninh hnangv nor gorngv oc, donv Ko^lin^to Zingh mbuox Ko^lin^to Zingh mienh mv duqv caux nyungc doic mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 33 yiemc, maiv dungx bun mienh nduov. Maaih eix leiz gorngv mienh zuqc nduov camv gorx. Baulo gorngv mv dungx bun mienh nduov. Kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Maaih mienh camv oc, zuqc nduov gorngv, yie caux ninh mbuo naaic, mv baac yie mv zoux ninh mbuo sic lorqc. Zinh ndaangc yie haiz nyei youz gorngv mbuox nyei maa mbuo, nyei maa mbuo gorngv, meih mv duqv mingh caux ninh mbuo oc, mv duqv caux ninh mbuo oc. Yie mingh nyei lorqc, mv baac yie mv zoux caux ninh mbuo zoux haaix nyungc lorqc. Yie mingh hnangv naaic, yie daaih mv sienx yaac aqc lorqc. Mv baac ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh mingh nyei lorqc, mv baac ninh mv caux ninh mbuo zoux. Dih hnoi buatc ninh mbuo bueiv mbiaatc, daaih buatc ninh bueiv mbiaatc aqv. Mv baac ninh gorngv ninh mv caux ninh mbuo zoux haaix nyungc lorqc. Maaih mienh hnangv nor gorngv, yie caux mv deix mienh zoux nziaauc naaiv, yie kuinx ninh mbuo sienx Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, yie caux ninh mbuo sienx, gorngv mbuox ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Zoux dongh nor mv sienx Tin-Hungh mienh zoux ninh mbuo daaih zuotc jienv zoux mi'aqv. Naaiv yuoqc zuqc mbuo, mv haih yuoqc ninh mbuo, ninh mbuo yuoqc zuqc mbuo mi'aqv. Baulo hnangv haaix nor gorngv, ninh gorngv kuv mienh caux mienh waaic mienh zoux doic, kuv mienh ziouc waaic mi'aqv. Mv zeiz ga'liemh zeih, zaih dangh nziouv zanc, zaih dangh nziouv zanc. Mbuo buatc mienh zoux waaic mienh naaic, ninh mv zeiz maaih dauh liemh zeih oc. Manc-manc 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 zoux jienv. Ih zanc yiem mbuo nyei saengv naaic, mbuo buatc mienh oix zuqc longc nimc cie oc. Hnangv gorngv mbuo baeqv nor, ninh cie zuqc kaux jienv hieqv oc, mv zeiz janx nimc nyungc cie. Naaic janx nimc duqv taux ninh cie naaic, zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh huox ninh mbuo nimc dorngh, mingh doqc sou ninh mbuo nimc batv. Ninh nimc jienv mingh, nimc jienv mingh, ih zanc ninh nimc taux cie mi'aqv, domh sic aqv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo zoux waaic sic hnangv nor, caux jienv caux jienv zoux douc mbuo zuotc nyungc zuotc nyungc zuotc nyungc. Naaiv mbuo mangc janx-baeqc ninh mbuo maaih joux waac gorngv oc. Mv joux waac naaiv gorngv daaih bun mbuo mienh nor, ninh mbuo laaic duqv corc hnamv longx nor mv doqc, hnamv longx nor zien gorx. Mv hnamv longx nor mienh laaic duqv mienh gorngv doqc ninh mbuo nor. Janx-baeqc nyei cong-mengh waac ninh hnangv naaiv gorngv, caux juv bueix ndau ziouc duqv juv-muo. Yie yungz juv nyei mienh oc, juv daaih fatv nor hopv yie zungv haih simv. Mbuo maaih ziex dauh mbuo maaih juv deix, mbuo gengh haih siev duqv juv daaih yiem mbuo biauv, caaiv mbuo biauv. Oc, mbuo juv mingh haaix ndau baac bieqc mbuo biauv daaih zueiz duqv mbuo don caux jienv fih hnangv nyei, zueiz duqv mbuo cie fih hnangv nyei, mbuo gengh maaih hnyouv hnamv haic juv. Yie nor mv maaih nyungc hnyouv oc. Juv daaih fatv deix zuqv aqc. Ninh gorngv mv baac juv naaic yiem mbuo deic-bung nor mv maaih juv-muo juv camv oc. Mv baac maaih juv-muo juv naaic ninh bueix jienv ninh nyaiv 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 ninh ganh oc. Nyaiv liuz ninh ganh dangh mbuo jiex jauv fai juv-muo biu nitv jienv mbuo. Mv baac zorqv mbuo zueiz jienv juv oc, dorh juv hopv jienv mbuo nor, zaih daaih nziouv zanc juv-muo biu daaih caux jienv mbuo mi'aqv. Ih zanc nor maaih ziex nyungc, mv daan juv hnangv, Meiv Guoqv deic-bung zaah daaih maaih njaeh nyei juv-muo, maaih dungz nyei juv-muo. Norqc zungv maaih juv-muo ih zanc naaic, mbuo mangc ninh ndaatv oc. Mbuo mienh heuc daamv nor, mv baac mv maaih tengx zungx daamv nyei daamv oc, naaic ninh benx muo nyei ga'naaiv oc. So mbuo mienh naaic loz-hnoi ninh waac mv zuqc daaih. Mbuo buatc taux yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo naaic, ninh gorngv taux caux juv bueix naaic duqv juv-muo, caux doic naaic hnangv nor. nzuqc, nzioux nzuqc, haih nzioux duqv mbuo laic fai mbuo haih duqv ninh mbuo jiex muoz. Yie mv zeiz gorngv dongh dauh mienh naaic benx juv, mv duqv daaih beiv oc. Yiem mbuo deic-bung beiv juv nor gorngv naaic zaanh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung juv gauh jaaix jiex baamh mienh oc. Mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo lingc waaic gorx, mienh zorqv gu'nguaaz daix, ninh mv zuqc wuonx loh. Ndiqv juv fai oc, zoux juv zuqc daic nor zuqc wuonx loh aqv. Mbuo nyei saengv naaic hnangv nor, dorh longx nyei sic daaih zoux waaic, dorh waaic sic daaih zoux longx. Mbuo nyei saengv nyei lingc leiz naaic mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor nyei oc. Zeiz nyei saah? Juv naaic gauh jaaix oc. Mbuo hopv jienv juv bieqc, mbuo mv maaih lui nor, mbuo mv maaih lui zuqv, mbuo bieqc huox janx mv bun bieqc. Mv baac mbuo hopv jienv juv bieqc oc, nyanc hnaangx nyei dorngx janx zungv haih gorngv heuc mbuo mv duqv hopv juv bieqc. Juv gauh jaaix jiex baamh mienh. Waaic deic-bung naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv mbuo deic-bung waaic, mbuo hiuv duqv hnangv nor buatc oc. Dorh juv nyei jaax-zinh daaih gauh jaaix baamh mienh jaax-zinh mi'aqv. Diuh nzunc mbuo seix gaax maah oc, mbuo mv maaih heh oc, mbuo mingh wuov ndoqv nzuonx daaih mv maaih heh daaih, mbuo yangh jauv bieqc huox nor zungv mv bun meih bieqc. Mv baac juv ninh mbuo la'hopv ken jienv bieqc, dorh daaih an jienv mbuo zueiz, dongh mbuo an hnaangx nyei dorngx, mbuo mingh huox mbuo zorqv ga'naaiv daaih an naaic maaiz nyanc oc. Mv baac ninh mbuo dorh juv daaih zueiz jienv naaic, mv baac duqv nyei. Mbuo buatc taux mbuo deic-bung waaic naaic, mbuo hiuv duqv deic-bung waaic hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo weic hnangv norqc, Janx nyei waac gorngv weic zuqc hnangv norqc nor, norqc ndaatv fih hnangv ndaix nyei jauv. Janx nyei waac gorngv oc, jai naaic mv haih caux domh jaangv ndaix. Mbuo caux benx domh jaangv oc, zuqc caux domh jaangv. Mbuo mv haih nyorng ga'ndiev ndau oc. Liuz gorngv mbuo caux domh jaangv ndaix, mbuo mv haih. Hieqv naaic nzioux dorngc hnangv nor. Loz-hnoi cong-mengh waac ninh gorngv, yie gorngv naaiv bun mbuo mienh muangx oc. Cin naaic yie gorngv nzunc bun mbuo mi'aqv. Loz-hnoi mbuo Iu-Mienh ninh mbuo gorngv waac daaih cong-mengh waac, gorngv taux Ging-Sou cong-mengh waac nor mbuo buatc longx gorx. Mv baac mbuo mienh mv baac maaih cong-mengh waac nor gorngv, loz-hnoi mbuo mienh gorngv maaih i nqanx ndiangx-nqaai. Maaih i nqanx ndiangx-nqaai, maaih nqanx ndiangx-nyiemz. Mbuo haiz jiex naaic, i nqanx ndiangx-nqaai dorh daaih lorngx jienv wuov, maaih nqanx ndiangx-nyiemz dorh daaih lorngx jienv gu'nguaaic. Buov ndiangx-nqaai oc, ziouc liemh ndiangx-nyiemz zieqc. Mbuo haiz jiex naaic hnangv. Yie sienx gorngv mbuo gox baan daaih haiz jiex naaic ziex nzunc oc. Yie gorngv naaic ziex nzunc. Caux waaic nyei mienh oc, mbuo ganh duqv buov jiex. Caux waaic nyei mienh naaic benx dongh wuov ndiangx-nqaai oc. Liemh mbuo zoux ndiangx-nyiemz nyei mienh nor, mbuo jangx mbuo zoux longx nyei benx ndiangx-nyiemz mienh. Mbuo caux zuqc ndiangx-nqaai nor, buov zuqc ndiangx-nqaai naaic, mbuo ganh yaac zungv caux jienv douz buov fih hnangv nyei. Naaiv hnangv nyei, mv dungx oc nzioux dorngc, mv dungx caux dorngc doic, mv gunv gorngv gox fai lunx, mbuo haih caux dorngc nyei. Maaih deix mienh gorngv fu'jueiv mbuo duqv caux dorngc doic oc. Faix nor, ih zanc yie buatc maaih deix mienh gox nzengc yaac caux dorngc doic. Mbuo buatc oc, mbuo oix mangc dongh haaix nyungc doic mienh duqv mienh oc. Mbuo buatc gox nyei mienh oc, ninh mbuo mv maaih auv nyei mienh, ninh mbuo caux maiv auv mienh. Mv maaih auv mienh zoux longx nyei mienh, m'deix mienh yaac caux dongh deix mienh. Mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor, mbuo buatc nyei. Norqc ndaatv fih hnangv daaih ndaix yietc jauv nyei, naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc caux waaic nyei mienh, ndiangx-nqaai mienh, buov daaih zuqc caux jienv mbuo zuqc aqv. Mbuo laaic duqv gorngv gox nyei mienh naaic gauh haih ginv oc. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv caux zuqc doic longx nyei doic. Yie buatc mv zeiz hnangv nor. Gox nyei mienh mv baac maaih camv nyei naaic mv zeiz gorngv gox lunx. Mv baac benx mbuo haih ginv. Maaih camv gorngv lunx nyei yaac haih ginv duqv zuqc nyei. Maaih camv nyei gox nyei haih ginv duqv zuqc. Maaih camv gorngv gox nyei mienh mv haih ginv zuqc. Benx domh mienh nyei mienh ginv zuqc. Fu'jueiv yaac ginv zuqc. Yiem ninh mbuo maengc. Naaiv nor mbuo buatc taux naaic jienv gorngv mbuo, mbuo haih hiuv duqv mengh nyei, mv zeiz gorngv hnyangx-jeiv. Caux dorngc doic nyei mienh camv nyei jiez gorn muangx dorngc doic. Muangx dorngc doic mienh liuz ninh mbuo caux dorngc doic. Yiem mbuo maengc nor mbuo buatc hnangv nor. Maaih camv mienh ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo longx nyei oc, yietv caux doic mv benx oc, yietv muangx doic mv benx, ninh mbuo zoux waaic mi'aqv. Zoux waaic baaic ninh mbuo maengc, baaic ninh mbuo hmuangv doic, baaic ninh mbuo nyungc-nyungc nzengc, nyungc-nyungc waaic nzengc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, liuz hnangv nor, zaih dangh nziouv zanc oc, ninh mbuo maengc daaih hnangv nzuqc ndorngv nor, hnangv nzuqc nyiex nor, guangc jienv wuov ndau, bun mbiungc liemh, bun jiex nzingx. Hnangv nor mbuo maengc baaic hnangv nor. Mbuo gorngv hnangv nor maaih Ging-Sou nyei naaiv nyei, maaih lorqc, mv maaih hnangv naaiv haih gorngv taux mbuo mbuo. Liuz ziouc mv maaih zien orn-lorqc yiem ninh mbuo maengc. Singx Nzung Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Mv zaang Ging-Sou naaiv yie haaix zanc jangx jienv oc, maaih orn-lorqc nyei mienh maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix. Mbuo buatc oc, mv dungx nzioux dorngc, mv dungx caux dorngc oc. Maaih orn-lorqc mienh mv caux dorh mienh waaic mienh nyei za'eix, mv muangx ninh mbuo za'eix, mv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, mv caux huotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Mv deix buo kang naaiv mbuo buatc mouz laanh mienh zoux waaic, mouz laanh mienh zoux mv deix buo nyungc. Jiez gorn ninh mbuo muangx mienh waaic mienh za'eix, ninh mbuo mingh caux dorngc doic, doic gorngv hnangv nor hnangv nor hnangv nor, ninh mbuo ei jienv ninh mbuo doic gorngv nyei zoux. Liuz wuov zanc haaix ninh mbuo zueiz jienv caux ninh mbuo doic nziaauc aqv, zueiz jienv caux ninh mbuo nyanc hnaangx, zoux mv daan gorngv caux jienv ninh mbuo nyanc hnangv oc, mv lauh caux jienv ninh mbuo doic nyei zaux-mbiec yangh. Ninh mbuo doic mingh haaix, ninh mbuo mingh wuov, ninh mbuo doic zoux haaix nyungc, ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo hnangv nor zoux mi'aqv. Liuz da'faam nyungc oc, liuz ninh mbuo jiez gorn huotv Tin-Hungh. Ninh mbuo jiez gorn ki Tin-Hungh, jiez gorn gorngv doqc Tin-Hungh oc. Dongh nyungc mienh hnangv nor, ninh mbuo zoux orqv nyei mienh, mv gunv gorngv ninh mbuo duqv seix jiex tin-dorngh nyei mueix, Tin-Hungh nyei mueix mv baac ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo hnangv nor ki Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo oix maaih orn-lorqc nyei mienh nor, daaux nzuonx ninh zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei leiz. Mv gunv gorngv mbuo laaic duqv gorngv yangh sienx wuonv wuov diuh jauv naaic oc. Hnangv gorngv nor, Ging-Sou ninh gorngv naaiv, mv gunv gorngv mbuo hnangv nor, mbuo gorngv mbuo zoux sienx wuonv nyei mienh benx ndiangx nyiemz nyei mienh, mv baac mbuo mingh caux zuqc ndiangx-nqaai juangc jienv douz buov oc. Juangc jienv ndiangx-nqaai buov oc, liemh mbuo zieqc, liemh mbuo zuqc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo sienx wuonv nyei, yie caux ninh mbuo mv yienc lorqc. Weic naaiv camv gorngv maaih camv nyei, mbuo mv zuqc caux mienh, mbuo mv zuqc muangx mienh gorngv nyei sic, mbuo mv zuqc hanc mienh hanc nyei, mv zuqc mauv dongh mienh mauv nyei, mbuo nyei maengc sung mi'aqv. Yiem mbuo maengc hnangv nor, mv gunv gorngv mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx wuonv nyei, mv baac mbuo caux doic oc, benx ndiangx-nqaai nyei doic, benx dongh nzioux mbuo ndorngv nyei doic, zoux douc nor mbuo nyei hnyouv yaac ndorngv. Hnyouv ndorngv naaic haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei waac mv zuqc taux mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh nyei waac mv bun mbuo mun taux hnyouv aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic mv nuqv taux mbuo nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz hnangv i maengx nzuqc laic naaic nzopv taux mbuo mbungv-fim mbungv-daux aqv oc. Mbuo buatc mienh haiz Tin-Hungh waac daaih mv guen mv goux, mv yienc mbuo nyei maengc, mv nyiemv taux Tin-Hungh maengc, mv hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, daaih ninh mbuo zoux douc hnangv Saalo Hungh, hnangv Faalo Hungh. Mbuo buatc oc, jaa zoux jaa leih go Tin-Hungh, jaa zoux jaa leih go Tin-Hungh. Saalo Hungh ninh ganh daic, ninh ganh daic mi'aqv. Faalo Hungh ndortv wuov wuom ziemx daic. Mv baac corc mv yienc. Ngaengc ndongc naaiv hnyouv ngaengc oc. Mv maaih doic gauh longx maaih doic, dongh caeqv mbuo nyei maengc. Mbuo muangx longx naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo jiu-baang. Maaih deix mienh ninh mbuo haiz naaiv longx gorngv mv baac ninh mbuo mv ei oc, ninh mbuo haiz taux liuz ninh mbuo haiz bieqc ninh mbuo normh hnangv, mv bun Tin-Hungh dorh bieqc taux ninh mbuo hnyouv. Mbuo mv maaih yietc dauh doic gauh longx deix, mbuo maaih doic caeqv mbuo nyei maengc. Mbuo maaih doic caeqv mbuo nyei jaa, dongh wuov mbuo doic caeqv mbuo nyei hmuangv doic, fai gorngv mbuo doic caeqv mbuo nyei sienx fim. Mv maaih yietc dauh doic gauh longx deix, mbuo maaih doic dongh caeqv mbuo nyei maengc, caeqv mbuo nyei jaa, caeqv mbuo nyei hmuangv doic, caeqv mbuo nyei sienx fim. Maaih mienh oc, weic caux doic daaih caeqv ninh mbuo nyei sienx fim, caeqv ninh mbuo nyei maengc, caeqv ninh mbuo nyei jaa. Hnangv nor mbuo mv dungx longc ninh mbuo zoux doic oc. Mbuo lorz doic daaih haih nzioux mbuo deix. Nzuqc naaic, hieqv naaic, mv wuonv naaic, ninh mbuo mv oix nzioux meih oc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, mv maaih haaix dauh dorh nzuqc laic deix nzuqc daaih dorh nzuqc nyiex daaih oc, jiex nzingx daaih nzioux doic. Mv maaih haaix dauh dorh zoux naaic. Mbuo mv oix zoux kuv sic, mbuo oix caux mienh zoux kuv sic mienh, mienh mv oix caux mbuo. Mbuo yaac simv jienv, mbuo mangc zoux zuiz mienh naaic haih simv jienv. Maaih deix mienh yiem mbuo jiu-baang mbuo gorngv, mbuo ganh longx Tin-Hungh nor, mienh simv nzengc mbuo. Ninh mbuo ganh zoux zuiz nor, ninh mbuo yaac simv mbuo caux jienv oc. Horpc zuqc hnangv nor nyei. Se gorngv doic nzioux mbuo hnangv nzuqc, hnangv nzuqc oc, hieqv nzioux hieqv nor, doic bun mbuo gauh laic, gauh maaih lamh longc, gauh ei mouz deic ziangh fai? Mbuo naaic gaax. Dongh naaiv setv mueiz nyei waac yie bun mbuo naaic gaax. Se gorngv mbuo nyei doic naaic nzioux mbuo hnangv hieqv nzioux hieqv, hnangv nzuqc nzioux nzuqc nor, hnangv nor nor mbuo maaih nyei doic yiem mbuo ga'hlen nyei doic naaic bun mbuo gauh maaih lamh longc, bun mbuo gauh maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc fai oc? Weic zuqc yie caux wuov dauh mienh nyei maengc gauh maaih lamh longc deix fai? Fai gauh maaih mouz deic deix? Fai gorngv mienh buatc yie caux wuov dauh mienh, yie zungv nyei mv buangh mienh aqv oc. Hnangv nor duqv caux wuov dauh mienh oc. Caux mienh buatc yie caux wuov dauh mienh, fai gorngv yie caux ninh dauh mienh, yie nzuonx daaih haiz mv benx yiem gorx oc. Hnangv duqv caux wuov dauh mienh aqv oc. Naaiv naaic hungh hec gorngv Ging-Sou waac naaic mengh gorngv mbuox mbuo oc, doic zoux bun mbuo gauh ndorngv fai gauh longx gauh laic. Doic naaic bun mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei mouz deic fai bun mbuo mingh duqv zuqc Tin-Hungh nyei mouz deic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, naaic gaax ganh oc, yie oix mbuo naaic gaax ganh, yie caux nyei doic naaic hnangv haaix nor nzioux yie? Mbuo nyei doic hnangv nor nzioux meih oc. Yie caux haaix nyungc doic, nyei doic naaic nzioux yie, bun yie gauh ndorngv fai bun yie gauh laic? Bun yie gauh nitv fatv Tin-Hungh fai gauh leih go Tin-Hungh? Bun yie gauh hnamv Tin-Hungh fai bun yie gauh namx hnyouv Tin-Hungh fai gauh jorm hnyouv Tin-Hungh? Naaiv yie caux ninh mbuo gorngv liuz waac haiz nyei hnyouv gauh orn-lorqc fai gauh ndortv hnyouv fai? Naaiv hungh hec gorngv Cong-Mengh Sou da'4 zaang 14 yiemc ninh gorngv, maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv, maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. Cong-Mengh Waac gorngv camv gorngv taux naaiv deix jauv caux mbuo zoux doic. Haaix dauh hiuv duqv longx nyei doic naaic, doqc Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou maaih 31 zaang, yietc hnoi yietc zaang, yietc hnoi yietc zaang, yietc hnoi yietc zaang. Taaih Tin-Hungh benx cong-mengh nyei gorn-nyuonh oc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv ninh nyei waac cong-mengh. Yietc hnoi doqc zaang, yietc hnoi doqc zaang, mbuo buatc jiez gorn, mbuo buatc taux mbuo nyei doic, mbuo yienc mbuo nyei maengc, yienc mbuo zoux nyei sic. Cong-Mengh Sou naaic buangv nzengc njaaux taux donv taux oc, mbuo gorngv haaix nyungc doic mbuo zuqc caux, haaix nyungc doic mbuo zuqc simv, haaix nyungc oix zuqc nzioux mbuo, haaix nyungc mbuo zuqc bun mbuo mv duqv nzioux mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc doic bun mbuo haih hoic mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc camv nyei maaih hoic weic zuqc mbuo caux nyei doic oc. Ih hnoi mbuo haih ginv, mbuo haih dingc hnyouv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv, mbuo haih dingc hnyouv, mbuo haih zunv dingc mbuo hnyouv hnangv Singx Nzung Sou nor. Singx Nzung Sou, fiev Singx Nzung Sou 119 zaang oc, mv dauh mienh ninh gorngv, da'faanh taaih meih, da'faanh taaih Tin-Hungh ninh gorngv, yie ginv doic mienh hnangv nor, da'faanh taaih meih ei jienv meih hatc nyei waac zoux wuov deix, yie caux ninh mbuo zoux doic. Singx Nzung Sou 119 zaang 63 yiemc. Fiev Singx Nzung Sou mienh ninh gorngv, haaix dauh taaih Tin-Hungh nyei mienh, yie ginv caux dauh mienh zoux doic. Meih mbuo yaac haaix nor ginv oc? Sorng mbuo ginv taaih Tin-Hungh mienh caux mbuo zoux doic nyei mienh nor, mbuo gengh duqv mienh nzioux mbuo longx gormx fungc aqv. Mv baac se gorngv mbuo ginv dongh mv taaih Tin-Hungh mienh caux mbuo zoux doic nor, zoux douc nor mbuo ndorngv gormx fungc aqv. Ndorngv nyei maengc oc, ndorngv nyei mienh nyei hnyouv naaic, mbuo ndorngv gauh liuz, Janx nyei waac gorngv bun yiem mbuo nyei hnyouv naaic ndoh gauh oc, mbuo nyei maengc naaic ndorngv gauh liuz, za'naaic Tin-Hungh nyei waac zungv maiv zuqc taux mbuo. Mbuo nyei maengc naaic hnangv jangx maaih ndoh maaih gaax buang jienv mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh waac naaic zuqc mv taux mbuo nyei, forng naaic zuqc mv taux mbuo nyei waac, Tin-Hungh waac hnangv forng zuqc mv taux mbuo nyei hnyouv aqv. Naaiv gengh jienv gorngv nyei, mbuo zuqc ginv yiem mbuo nyei maengc oc, da'faanh mienh taaih Tin-Hungh nyei mienh, dongh nyungc mienh naaiv mbuo zoux doic. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv buatc jiex, buangh zuqc hnangv, mbuo yaac haih jorm hnyouv nyei. Haaix jangx mbuo daaih buangh lauh haaix, haaix jangx mbuo caux ninh mbuo gorngv waac lauh haaix nor, mbuo zuqc ginv zoux doic naaic. Mv zeiz gorngv oc, maaih deix mienh ginv mienh butv zoih daaih zoux doic. Maaih deix mienh ginv mienh zoux waaic daaih zoux doic. Maaih deix mienh oc ginv nyanc nyei daaih zoux doic. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih, meih tengx nzunc yie tengx meih dongh nyungc zoux doic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo ginv zoux doic mbuo nyei cih cunx ndorqc naaic, dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Taaih Tin-Hungh nyei mienh, dongh muangx Tin-Hungh hatc nyei waac nyei mienh, yie oix caux ninh mbuo zoux doic nor. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv nor gorngv oc. Yie yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Yie oix caux mbuo zoux doic. Se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh, mbuo ginv ei jienv Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei mienh, yie oix caux mbuo zoux doic. Mv baac dongh taaih Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, ei Ziouv nyei waac nyei mienh, aqc duqv nyei, lorz dongh nyungc mienh zoux doic, dongh gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuoqc zaangc Tin-Hungh mienh, mbuoqc Tin-Hungh mienh naaic, mv zeiz hungh hec lorz benx nyungc doic naaic. Mv baac lorz duqv nyei. Mbuo lorz duqv doic daaih oc, mbuo zuqc siou longx nyei doic, weic zuqc nyungc doic naaiv aqc duqv haic. Mbuo maaih nyungc doic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gengh zuqc funx benx jaaix nyei. Maaih haaix nyungc horpc zuqc zorc, maaih haaix nyungc horpc zuqc mv daaih gorngv zuqc goux, weic zuqc mbuo lorz duqv nyungc doic yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, yie corc dongh nyungc doic saauv nor, 10 dauh dongh nyungc doic dorh ninh gorngv zaqc nyei mbuox meih. Dongh meih zoux dorngc nor, meih buangh zuqc ninh nor, meih daaih hiuv duqv ziangx zuqc ziangx aqv oc. Nyungc mienh, meih buangh zuqc ninh nor, ninh mbuo naaic taux meih dongh nyei domh mienh zungv naaic taux nyungc waac. Naaic gaax meih, jiex daaih naaiv meih doqc haaix nyungc Ging-Sou? Jiex daaih naaiv meih bingx jienv zoux haaix nyungc zuiz nyei fai? Meih zoux haaix nyungc mv taaih Tin-Hungh nyei fai? Meih zoux haaix nyungc bun meih hmuangv doic ndortv nyei fai? Yie maaih nyungc doic ninh hnangv nor naaic oc. Meih caux ninh mbuo naaiv meih gorngv zien mbuox ninh mbuo yienc meih maengc. Meih hiuv duqv maaih zuqc buangh zuqc ninh mbuo, caux ninh mbuo gorngv waac maaih zuqc gengh ziangh meih maengc hnangv nor, mv zeiz dongh ninh naaic zuqc hnangv nor. Mv daaih gorngv meih zoux zuiz yietc nzunc dorngc Tin-Hungh, meih aengx gorngv-baeqc yietc nzunc aengx dorngc Tin-Hungh, aengx gorngv-baeqc nduov meih doic mi'aqv, corc meih mv zoux ei naaic. Hnangv nor nor mv deix doic naaiv ninh nzioux jienv yie, zanc-zanc nzioux jienv yie, bun yie hiuv duqv gorngv yie maaih ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac yie gengh zuqc hnangv nor ziangh. Meih mbuo haaix dauh yaac maaih doic yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix maaih camv, maaih deix maaih zoqc, mbuo nyei doic naaic mv fih hnangv. Meih mbuo hnangv haaix nor nzioux mbuo nyei doic? A'jang yie gorngv taux mbuo nyei doic nzioux mbuo oc. Ih zanc yie naaic gaax mbuo, mbuo hnangv nor nzioux mbuo nyei doic. Mbuo maaih zoqc maaih camv nyei doic mv fih hnangv, mbuo hnangv nor nzioux. Mbuo caux ninh mbuo gorngv liuz waac, ninh mbuo nyei maengc gauh nditv fatv Tin-Hungh, gauh hnamv Tin-Hungh fai? Meih mbuo hnangv nor nzioux ninh mbuo? Mbuo ndorngv daaih nzioux ninh mbuo fai mbuo oix zoux laic nyei gan longx Tin-Hungh nyei, mbuox ninh mbuo gan longx Tin-Hungh? Yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv mbuo nyei doic oc, hiuv duqv mbuo mv gan longx Tin-Hungh, mv mbuox mbuo gan longx Tin-Hungh, naaic mv zeiz mbuo zien doic. Mbuo doic hiuv duqv gorngv mbuo mingh ndortv deic nyuoqc nyei jauv, mv mbuox mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih gan tin-dorngh nyei jauv, naaic mv zeiz zien doic. Weic zuqc corc mbuo qiex dangx oc, mbuo hiuv duqv naaic aqv. Mbuo zien doic nyei mienh naaic, mbuo mienh nyei fingx naaic jaav oc, mbuo mienh nyei fingx naaic dorngc maaih ziex nyungc. Yietc buonc mienh oc, yietc dauh die maaih ziex dauh fu'jueiv. Ninh mbuo fu'jueiv maaih deix zoux longx, maaih deix zoux waaic. Domh mienh zoux waaic zoux mv horpc oc, fu'jueiv longx nyei fu'jueiv mbuox domh mienh mv duqv nor zoux. Domh mienh gorngv nqemh fu'jueiv njaaux ninh mbuo, mangc piex dongh zoux longx wuov dauh fu'jueiv. Waaic nyei fu'jueiv cong ninh mbuo zoux waaic nyei mienh. Dongh deix domh mienh hnamv gorngv, yie zoux haaix nyungc aac bun yie zoux nyei. Mv gorngv taux corc heuc yie zoux waaic. Mv baac ninh mbuo funx gorngv naaic tongx nimc diex maac. Mv baac Ging-Sou ninh mv zeiz gorngv tongx nimc diex maac hnangv nor zoux. Tongx nimc diex maac nor, mbuo bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih, bun ninh mbuo maaih gorngv nyei waac maaih hieh soux. Mv baac mbuo goux jienv bun ninh mbuo mingh tin-dorngh jauv naaic mv piatv, ninh mv ndortv mbaengx dongh ninh mbuo faaux tin-dorngh jauv hepc nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv gengh zien tong nimc naaic hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gox daaih sueih binc ninh mbuo, maaih dauh nzuonx seix mi'aqv sueih binc ninh mbuo zoux. Mv zeiz hnangv nor. Nzuonx seix mbuo goux jienv bun ninh mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv, mv dungx bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc jauv, mv dungx bun ninh mbuo zoux zuiz dongh mingh tin-dorngh nyei zuiz. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux hnangv nor nzioux oc. Mbuo maaih fu'jueiv hnangv nor nzioux, mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih fu'jueiv hnangv nor cau fiem taux mbuo. Mv dauh fu'jueiv naaiv gengh zien hnamv mbuo nyei, mv zeiz sueih mbuo zoux waaic. Mbuo maaih domh mienh oc, hnangv nor mbuox mbuo oc, mbuo zoux dorngc mv dien naaic, mbuox mbuo mv duqv zoux. Naaiv mbuo domh mienh gengh hnamv mbuo nyei. Ninh mv zauh gunv mbuo oc, ninh mbuo cau fiem taux mbuo. Mbuo gox jienv mingh mbuo hiuv duqv oc, mbuo zoux domh mienh mienh mbuo ganh hiuv duqv. Meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv nor nzioux mienh, mienh hnangv nor nzioux mbuo. Meih mbuo zoux haaix nyungc hieqv? Yie naaic gaax mbuo mv nzunc naaic, mbuo zoux haaix nyungc hieqv oc? Hieqv naaic yaac mv fih hnangv, mbuo hiuv duqv nyei hnangv. Nyungc baav hieqv naaic mv haih nzioux nyungc mienh. Heuc hieqv nyei lorqc, nyungc naaiv heuc hieqv nyei oc, mv baac zoux mv cuotv nyungc. Mv baac hieqv haih nzioux hieqv nzieqv naaic zuqc hieqv gauh ngaengc hieqv. Yie mv daav jiex, mv baac yie hiuv duqv naaic gorngv mborqv norm hieqv naaiv zuqc gauh ngaengc mborqv nyei. Naaiv hnangv nor, da'hnangv Yesu gorngv nor, meih ganh maaih nqanx ndiangx nyei jienv m'zing naaic mv haih tengx mienh baan la'fapv. Mbuo mv haih tengx mienh daav haaix nyungc, mv haih nzioux haaix nyungc mienh. So mbuo ganh mv ei nyei, mbuo gorngv, O, mbuo zuqc ei Tin-Hungh oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, mbuo ganh mv ei, mbuo mv haih mbuox mienh oc. Meih zuqc fongc horc Tin-Hungh oc, meih ganh mv fongc horc mv haih oc. Meih zuqc gan longx Tin-Hungh oc, meih mv gan mv haih oc. Zuqc hnamv Tin-Hungh oc, meih ganh mv hnamv mv haih oc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei naaiv naaic, mbuo naaic gaax oc, mbuo benx haaix nyungc hieqv, liuz mbuo hnangv haaix nor nzioux mbuo nyei doic. Meih mbuo zoux haaix nyungc doic bun mbuo nyei doic? Maaih deix gorngv, O, dauh mienh longx gau doic lorqc, mv baac meih doic haaix nyungc zungv mv hiuv oc. Yie maaih dauh doic ninh nqa'haav tov ninh gorngv ninh gengh mv haih jiex eix. Caux yie zoux doic longx haic mv baac nyei zaux mun ndongc naaiv lauh ninh zungv mv hiuv nor. Ninh gorngv, yie gorngv, Hnangv naaic meih mv zeiz zoux nyei kuv doic nor maah. Gorngv jatv oc, meih mv zeiz zoux nyei kuv doic mv hiuv, weic zuqc haaix dauh hiuv duqv nyei, meih mv hiuv. Ninh mv haih fu zoux, nqa'haav ninh loc heuc maac deix. Nqa'haav nor weic zuqc hnyouv oc, ninh zungv mv cau fiem taux, mbuo hiuv duqv nyei haac. Maaih deix gorngv zoux mbuo doic nor, maaih deix zoux nziaamv-fei oc, maaih deix zoux mbuo hmuangv doic oc. Mbuo buangh zuqc hnyouv sic mienh zungv hiuv duqv oc. Mienh mv hiuv duqv yie aax taux meih sic naaic, ninh mbuo hnangv naaiv haih caux meih nzioux nyungc meih? Mv haih oc. Naaic gaax ganh, yie zoux haaix nyungc nzioux nyei doic, yie zoux haaix nyungc bun nyei doic, oix zuqc ginv duqv zuqc hieqv haih nzioux duqv longx hieqv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc hieqv haih zoux haih nzioux. Naaiv yie gorngv taux naaiv camv gorngv mbuo nzuonx mingh haaix zanc mbuo nanv nzuqc mbuo jangx jienv oc, hnangv hieqv nzioux hieqv. Mbuo laanh nzioux laanh hnangv nor. Cong-Mengh Waac 27 zaang 17 yiemc hungh hec gorngv jangx, oix zuqc ginv duqv zuqc hieqv, oix zuqc benx longx nyei hieqv, oix zuqc nzioux longx nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex nyei oc. Mienh nzuonx seix mienh mbuo jangx taux mienh nyei maengc gorngv, O, yie laengz zingh ninh hnangv nor njoux yie, hnangv nor nzioux yie oc. M'dauh mienh gorngv nyungc daaih njaaux yie, m'dauh mienh gorngv nyungc daaih mbuox yie, m'dauh mienh tengx nyungc yie, ninh mbuo hnangv nor nzioux yie nyei maengc. Mbuo nzuonx seix nor mienh hnangv nor jangx taux mbuo hnangv nor nzioux ninh mbuo. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh dongh nyungc oc. Weic zuqc hnangv nor, maaih mienh camv nyei oc, ninh mv nzioux nyungc. Yie gorngv yie zoux nzuqc, yie mv gunv oc, yie mv zuqc nzioux mienh, mienh mv zuqc nzioux yie. Yie ndorngv aqv sueih binc, mienh mv zuqc nzioux yie, mv zuqc nzioux oc. Naaic mv zeiz Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor. Tin-Hungh gorngv ninh hieqv nzioux hieqv. Naaiv mbuo oc, mbuo haih laic. Yie qiemx zuqc mbuo nzioux ziex nyungc nyei oc, yiem nyei maengc. Maaih ziex nyungc, deix baav nyei fu'jueiv faix gorngv maaih ninh mbuo nzioux yie nyei. Yie hiuv duqv nyei oc, aqc nyei bun yie nyiemc, aqc nyei bun yie laengz oc, ziex nzunc naaic yie mv nyiemc cuotv, yie oix nzaeng daaih hingh. Mv baac yie nzuonx mingh yie hnamv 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 nor zeiz oc, ninh mbuo nzioux yie. Ninh mbuo lunx nyei mv baac ninh mbuo haih nzioux ziex nyungc naaic, ninh mbuo mangc duqv buatc dongh mbuo mv buatc nyei. Ih zanc ninh mbuo lunx baan naaic ninh mbuo yaac gauh hoqc ganh nyungc oc. Yie daaih zoux nyei ga'naaiv oc, yie zoux duqv ziex ziepc hnyangx nyei deix mborqv deix computer naaiv oc. Yie hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux naaic, yie daaih zoux daaih yietc liuz se daaih hnangv nor zoux mouc setv. Liuz maaih nzunc naaiv yie gorngv mbuox nyei dorn, meih hnangv nor zoux duqv mi'aqv naaic. Ninh gorngv, ninh mv muangx yie hnangv nor zoux. Ninh gorngv, hnangv nor naaic camv kang haic, hnangv nor gauh siepv deix naaic. Yie mangc ninh zoux, yie gorngv, hnangv meih ganh zoux aqv. Yie tengx meih zoux ninh mv zoux naaic. Ninh zoux ndapv-jauv zungv sortv guangc mi'aqv, ninh ganh zoux naaic. Yie mangc ninh zoux, buatc ninh zoux gauh siepv deix. Yie gorngv, naaiv diuh nzunc yie zuotc jienv ninh nzioux hnangv nor gauh hungh hec deix. Mv duqv hoqc benx zungv hiuv duqv nyei. Ninh mbuo lunx naaic, ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo hoqc daaih dongh mbuo zinh ndaangc mbuo gox baan mbuo zungv mv mbeix buatc oc. Mv deix jaa-sic maaih deix mienh gorngv, nyei fu'jueiv fun faix gorx zungv haih bungx ga'naaiv zieqc. Ninh gorngv zinh ndaangc nor cunv jienv mbuo mienh nor mbuo laaic duqv naaic ga'naaiv, ga'naaiv zoi guangc nyei, mbuo mv hiuv duqv oc. Zinh ndaangc mbuo torngx fu'jueiv nor, mbuo mienh cunv kuaaiv nor ga'naaiv mbuo nor, mbuo gorngv, naaiv hiuv ga'naaiv, ga'naaiv zoi guangc ga'ndiev. Ih zanc nor mbuo cunv naaiv fu'jueiv nor, ninh mbuo zatv ziec daaih haih hiuv duqv bieqc gu'nyuoz zoux. Mbuo ganh zungv mv mengh mv baeqc nyei hnangv nor zoux. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv gunv ndongc haaix faix yaac baac, mbuo nyei fun yaac haih nzioux mbuo, mbuo nyei faqv haih nzioux mbuo, mbuo nyei fu'jueiv haih nzioux mbuo, mbuo zoux domh mienh ndongc haaix gox, mbuo nyei ong yaac haih nzioux mbuo, mbuo nyei gux haih nzioux mbuo, mbuo nyei die mbuo nyei maa haih nzioux mbuo, mbuo laanh qiemx zuqc laanh nzioux doic. Mbuo nyei maengc maaih mienh nzioux mbuo. Yie naaic gaax mbuo maaih haaix nyungc mienh nzioux mbuo? Nzioux mbuo hnangv haaix nor? Mbuo jangx taux mienh hnangv nor nzioux mbuo, mbuo hnangv nor nzioux mienh oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo benx laic nyei mienh, nzioux laic nyei sic. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac benx nzuqc hnangv i maengx nzuqc laic nor. Haaix zanc yie mbuo doqc taux Ziouv nyei waac, ninh nzioux yie mbuo, ninh nzioux yie mbuo laic gaatv ziex norm dorngx. Yie mbuo nzioux taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux nzengc zuqc gaatv. Zaangc Diex, yie ganh nyei maengc buatc ih hnoi yie zueiz jienv naaiv zunh taux naaiv, yie jangx taux ziex nyungc yie qiemx zuqc Ziouv nyei waac nzioux yie gaatv cuotv yiem nyei maengc, gaatv guangc mingh, bun mv duqv ziangh jienv nyei maengc nyungc. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie se gorngv jiu-baang mienh zueiz jienv naaiv yaac fih hnangv nyei. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh oix fai mv oix mv jienv, yie mbuo maaih doic nyei. Mv baac yie mbuo yaac haih ginv doic, yie mbuo yaac haih nzioux yie mbuo nyei doic, yie mbuo haih gorngv waac dongh ceix yie mbuo nyei doic, yie mbuo haih longc yie mbuo maengc mbuox yie mbuo nyei doic, njaaux yie mbuo doic, orn yie mbuo doic, kuinx yie mbuo doic. Yie mbuo yaac haih longc yie mbuo zoux ziex nyungc bun yie mbuo doic haih ndortv hnyouv, haih ndortv ninh mbuo nyei maengc, haih caeqv ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo benx dongh longx nyei hieqv, laic nyei hieqv, laic nyei nzuqc haih nzioux ninh mbuo oc. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac zoux i maengx nzuqc laic nzioux yie mbuo hnyouv, nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux nzengc, bun yie mbuo dongh duqv zipv Ziouv nyei waac nyei mienh, bun yie mbuo haih nzioux mienh, haih dorh Ziouv nyei waac mingh orn mienh, haih dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx mienh, haih dorh Ziouv nyei waac mingh njaaux mienh, haih dorh Ziouv nyei waac mingh mbuox mienh, haih dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, haih dorh Ziouv nyei waac mingh kuinx mienh bun ninh mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh mbuo mv duqv namx hnyouv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex, naaic yie mbuo nzioux. Yiem naaiv jiu-baang naaiv mv daaih gorngv maaih borng buoz mienh, mouz laanh mienh ninh mbuo maaih qangx mingh mbuox mienh, haih nzioux mienh, Zaangc Diex. Weic zuqc zanc-zanc yie mbuo maaih qangx Ziouv bun yie mbuo naaic, bun yie mbuo nzioux borng mienh nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.